vai au fica, sole soie que cau lama lama. Vai au fica, vai au fica, ai ai, vai au fica, big boys crew, ele vai au fica, vai au fica, ai ai, vai au fica, big boys crew, ele vai.
Eva mai pea I de radio kasi lima I vakolu amo. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunizations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Mo tu me wha moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo wha wau pia le taro papitoa nao le lima tala tu tongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e wha tino ai au tu pe wha moni mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tato direct transfer ti posi mai ai au tu pe le tato account ma wha mani aina fasili lupa le telefoni ma wha tino la foino lau tu pe ai na whapitoa. Mo le tongi no pidio le vai mo li te ngā tupe so se wha tu pe Samoa pe te tongi ni no ngā tu pe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land ma so se au nanga Samoa, o lo mawhaina whatino uma I tātou au nanga ole Easy Pay. Mo le silafia, o whasoporia so se vahenga New Zealand yo tātou la la, o lo awano fo yo tātou ofisa yo taro mamangele, pe whaunga le Pacific Easy mobile app, po le direct transfer, whasawa I lo taimi, ai siri ato na whasawa I nau tupe wa taunga tāle penisiri. Mo nisi whamtalanga bala au le telefoni o Varselau o Tasiono ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa baru wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. O tau sa ili se Samoa lo ainga, po o tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti, e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga I le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O te ngana unifo,
Whawawene loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalo Community Services Card. E se iailo nifo i le nao le fase fulu tala. E whaia foi nifo auroi whaai ilai lau smile. Susu mai pevala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu whawalu tolu o le tua tusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Smile every day. Fiquei aí pé aí o filme você se faca de pé lá você se foi mais a falar ele é fácil ele vai ser com o pé ela fique ela asme se faca de pé lá você se foi mais a falar ele é fácil ele vai ser com o pé ela fique ela asme aí ela que ela se foi com o pé com ele fazia vai com o ele vai se faca de pé lá você se foi mais a falar ele é fácil ele vai ser com o pé ela fique ela asme fique mais bem se eu lá se foi mais a falar ele é Olha que ela asme. Tule batia pale wati leo a fatonele tu las follow. Ile te tubra udanga se fonga vile samo tasiribo tolo amol de fitaya. Ole taya ole nei ole sto fit fa fito tu bangaluenga fenga botatu watu no. Malo la balu su malo fa malosi. Ngaluenga pe on yele ne vayaso. Ale amatani fo le tautua mo atu nga fafte mo fama lo. Ile sunga la eto vai minimal proclame le malu le tai au. Te fo le tautua le fionga ngal manna na chasa vai lua. Na ile la sa se lua tala ino tatu proclame tatu fasa longa ile nei tai au. Proclame fifi a mailo se ia tu fo wale fo wino tatu proclame. Ele foi lavon tu wale fa feido mo fa talo fa tu pa ngolungo tatu wa tino. Rana ma wa mali tatu tautu le nei fuitai au. Tapo inga nei tatu tamau tina matu e motu malawa. Inga te fui leo la finga luenga tofi le tua. No lo tatu wa tunu le wa ma wa mali tatu proclame mal tatu wa banga nei tai au fou. Pal ni fu ia so mata ngofie. Fa fifi la fa talo fatu balenganga fa lolo. Ia mole loto e tumu oli nei tai au. Fa talo fatu ia te oi ma lo se fu la de lei. Ma lo fu de lang mama. Mana ia winga le tau le nei tai au. Manu lu al tai au lanto. Tau ba fan foi le po a. Ya leo tatu mo le tai au mana foi le malu mo le tai au lanto. Ele malu lu tele. Le ai manga ia ngi yaso. Aso foi ia tau le fa le sabali. Ya foi le fa malestino le tai au. Au fa tai le tu lo na lo fa mo lo na ngale lei. Taile tu ilana fa malolonga fa taile tu ilana foa fa taile tu ilana fa manuyanga taile tu e fo wa tatu mana vaina pa wa io mele ko kongi le olanga le tatu te yai le ele tatu te mana vaina male ola a mai le tu le se kupe ka kongi pa pela tatu su de tayao a meta su se tupe fo ilea ia e tau fa pe e so karu ka ki finga luenga me se kupe ka ki fa ka so ka ola te ka ke ar finga luenga e me se tupe tap apa ilo ka ola ye ke o ka le manga mai de le yo leli e te ala mai ale tayao nga ala me ka ya ula pulang yo mak wow e pula ko o le aso fo e falongo wa manga va inga le fo le ala me tatu faina tatu fa fitai ile tua ya le tatu fa fitai ile tua o te tongi le nao me amai le tua e le so na tawi le so na tau mo tanto e anga lo tatu fela le tayao mo e fo manga va tu le e pula tu amai le aso fo mai le fa popol tatu ola ka ke mingo ia kunga boi fa pe aku kalima ala mingo i lai ka ke ola fai me au mai le tu mo tanto le si tawi le si tawi tu tongi ai uli me uma uli a me uma le ale me tau tatu fa ia tatu fa fitaia ma aveli vi inga ile tu lona anga le lei
Le fu tapena ina le tua te lo fa morianga mo oi malu ai le aso me aso. Va ai va vengo le li. Ala mai le taiao ia e oli le li. Ala mai taiao ia e mo oli. Sepe o ame tu dioso mai ate oi po o ame tu tupu mai le olanga po o ame fa ingata o ame e tinga o alu i tau o afa o sosonga a o mai tamana ai tu mau pe a tu mau oli le li o ka ke fa ia ko le ai si mesiri e tafi e sea umana me uma ke ala mai taiao piti ala mai taiao mai e wale molo ka malos a o tu mau oli a e alu foi fa mai fo mai wa o ye se mai e mawai pe te ala tu foi mai fo mai a me o le ar ngase nga a makan ka o mai a e oli leli ke fa ko ave ese le tu na me uma oli ya leli ya se me silo le tau o le tatu oli matatu fa mai moi le tu o ye so sani mai ati tatu e ma fai ai ona ave se le tilo me tupu ai me so me o mai le nei vai te mo tatu ya wa mai la o le nei tai au seki mai ka wa Mario lo so mai la nei tai au fo de lo fo le li pa ta ye le lo fo mo le anga le tatu tapa usi de langi mo tatu Ata lo fati ate uto umala wa fia leva na te mafuta mai ai. Ya oli ya ileli. Oli ya ileli. Ko vai mai au si kai wa fai ku so lo o la pela wele fai malo u chesi fo ile le plus ku so lo ke o fua fa a coach fa ya onga. Sala anga pongo maka mako coach fo ile kai mia se sei ulo fa pe koi kiki a sola le ulo le ide o vai con apo ngale ia al mesel malai ulo ai afal ka lo ngapo makan ko wi fo la lo makasi tu lo al fa fonga la tu pe wa kau ia me ka o le fia maka mo kau de se me ka o se fia maka po langa po po lo langa po le mea ke lo ngo maka lo uli fi awai ai ole e ngala lo watari nga po ko si ko le plus ka lo ngo ke ia do o e la ka ri nga po oi malo va ngo boy ke ai ere de banko pula maka ka wa ai o sofa i marka mga po o malo wa ko mako ko jang po o mole ulo wa maka akaluso ya la wa marki ka oka ya wa ka fa yo fo suki fo ide la maka maka ya Baka suki fo suki fa ya o ngi ka ya oi ya kene do se ya ya fa malu atu au ta po ele blues malu ale ngo sa iu kalu nga kama or kalu nga mumbu ava ngo fa ko nga fi or kalu nga e fiki de bolo fiki de bolo ya la wa malu matu au ngi va yaso ya les kalu nga la so ai ko malu fo ele fa pepe pelo kano e ko malo fo ya ngole menen ku pula fmo ku so le fo ko maka ko ka alo mai kama si ko mai ko ku fa kasi langa ko kele mako kama fo nga po o kele ya la pi ke ngai kama ki fo le langa u va vai fengale ku sa la mai ko ka maka ka alo ngole fo ko o ska mai ki ko inga le vole o kam sanga le soli Inga mai la fa longa lu le ai la. Fa mela o le ai la. Le lo fa ma ko parka manga. Lo fa ma ko nga kayama. Masuki ma. Pasi ma. Ia masi ko le pou. Ba disa ka banga po. Le ai soli. Lo fa ma ko ama makuri mas ko runga lainga. Patalo fatu so ya pele amo. Kalau pai so malanga au mai sa. Ai kapu ai ngala ukamo ei por kapu ai mai samunda. Ei po. Kapu ai mai sa mo na ukamanga po nang kalo.
Ia me sili nga ki manguia. Ai ba ki ai. Vai. Vai do la e de ngala e ngapo. Alo ave fuli ma. Fi, nga mo vai ala ka mai ko fakan kan talong alon lua. Yo, fa malo tu fa la tapu ai le kunsilangi. Sini ka ko fi kala fu ngale le mo ungi va. E ko yo so foi de la, ko yo so le la ngi ka. E wo ko yo so foi de la e un saia e. A fu la ku fa penga o sa. O mga kuwang ala le si ko ing mo si do makuwang. Ingit. O le makua la malang fangau ki e au le maroon. A ole koe inga malang fangau ka e au le blues. Le si ka longa nga fai. A makua vevesi ko ing malo maku. Ya. Anga lua wa va e ku lo maku fai inga fai inga ai la. Alo lo maku ka o mo le pok ka o pok. Ya, o malang fangau ki o mo moi. Ai makar ko inga malang fangau le ka lo. Nga ko ale awale New South Wales ai ko e no mrisi kama malom kwa ku alo makua lu ke ngia lom ko enko ba fo ole vanga boy kanga kala bo mo ai ko fi ai fa penga a oi foi ko inga e ke no peso oi fa ya wal bo ko lo ke yang sidom asko ing lu fa bai ya awu ba ko mo mesi oh ya ko inga wasa nga embal pok Umarkalo nga. Ay folar ko inga malang fanga unu masiti yung wa fa sa do makuang o ako ko inga po. O ti ko inga wa fa ma fanga ni marulu le po. O fa sa lo wa ko ge mo kalo nga. Yo ya nga may dua ay nga po. Nga seki. Epo, umar kalo nga lela fa ngi ko malo di si kalo nga longa dua. Kalo nga murmuri va kulo nga o ko. Tatu se bela batu tatu longa kiti. La batu se unga tatu longa kiti. Ili tatu tamu sangalo fanga solo sambo temil nei. Hai, aola ukala leke leilo asemela le uwa kafeapi. To tele tatu olo fisidi mai. Ia tatu tamu sangalea. O le tatu tamusanga ki kiti o lo fanga solo te mili nei sambo le na mo tatu li poti nel tai au ia mo sui for committee mo mai ila ia lo tatu ta longa e se fulu lua au wali se utilati ai o awali e se furulua awali o leua mafai ona sao ma ilunga ile sa ilinga le o le top 6 se furulua aula au ali ile wa sao ma ilunga o taalonga la ndi o lela amatali la so tayau pi o tayau le amatali le taalonga la le i au furulua lono winga yo no taalonga a umala ia tamsanga le ona se mai la ia le awe ono au, ole a pingi. Umale nga pingi le ono lea, sao mai lole au e tolu. Ole tolu na, ole a fai e lor sa ininga sa pingi. Ole tamli sanga, kiti whaavau malo i tono le tatu watu umalito sanga. O talonga kiti la o aula leo sao ma ilunga. Ole talonga bomu, ole a taalo le aini usami, matau tu le fanga. Male lau tina lau le lei mai salo longa. Talonga mbobol na le o awis furua. O le aini usami mtau tu le fanga o le ata alo ma lautina lau le lei mai salo longa. Ma o le vaalele mai fale hapuna. O tanifo le vao mai sili o le ata alo matama o le vaalele mai fale hapuna. O le ta alonga lon toru o le ata alo le lupe siliva mai sapa pali.
o le a whetau i ma le whetu wao mai ti avea. Ta alonga lon tolu na. Ai whafonga mai o le ae e pingi au sawai ma le au oporu. O le ta alonga lon wha. O le a pingi ei le au le whau ula. Le whau ula mai le tongo. Ma le au le vai ngafa mai ngau tā vai. Ta alonga lon whare na. Au le whau ula mai le tongo e ta alo mai le vai ngafa mai ngau tā vai. O le ta alonga lon lima o le ta alo ele sa ili malo mai lufi lufi. Ma le au o le pusi ula mai wa fato. Au la ia lua pia o le la atu e ta alo. O le sa ili malo mai lufi lufi la atu e ta alo mai le pusi ula mai wa fato. O le ta alonga lon lima o le ata alo i lo le posi ulai mai fo alalo. O le ata alo ma le vaa se ngongo mai fusi sa fata. Ya, wa maua mai le tatu tau sanga. O le tulanga na lo i tatu tau sanga. Ya, o tatu aula na le la. O tatu aula na le la tapena. Mo le tatu suenga o tatu awe onu. Wafonga mai. Talong ba mo le ainu sambi matau tu le fanga la ta alo ma le lautina lau de lei mai salalonga. Talong alona lua tani fo le vau mai sili ta alo ma tama le va lele mai fale apuna. Lupe si liva mai sa papali tasi de autuai leo to anga mai la ta alo ma le fitu wao mai ti avea. O le fau ula mai le tongo o le ata alo ma le vai ngafa mai ngau ta bai. Sa ili malo mai lufi lufi o la ta alo ma le pusi ula mai wafato. Ma le posi ula, posi ulai, fo alalo la ta alo ma le vaa se ngongo mai fusi safata. Ya, o tatu talonga na tamusanga na lela o leolo o whangasolo. O tele tatu au o limfai o na awai, ia ua le manuia fo alatu tamwhainga. O aula au poru leo te wa ia tua ilunga tatu tamusanga le tatu au esfururua. Aini usami mai mtau tu le whanga, o le tamo le vaalele mai fale apuna, fetu wao mai ti abea, fau ula mai tongo, sa ili malo mai lufi lufi, pusi ula mai wafato, ma le vaa se ngongo mai fusi safata. Fitu la, fitu au polu. O le tatu au mai savai, lau tina lau de lei mai salalonga, tama le vaalele, tani fo le vao mai sili, lupe si liva mai sapalii, vai ngafa mai ngau tabai, ma le au ale posi ulai mai whanalo. Ya, manaya, tatu tahlia o tatu au lana e sfururua, leo tapena atu, ya, au ilatu talonga, sa ili mai ia au ono la au ia, a e fika la ia i au i talonga ele o au mai, talonga mana ia au ni sami, ma ngai o makalonga, ele fengo fia talonga ia tilo ti, au ia wang e mai, leo to e sau lau tina lau le lei, sau ia le lupe si liva, fua lalo o au ia tuwai ia, ia tele i o tatu au tuwai, leo ma whai, ia le futa ufalonga tu foi, mana ia au lufi, o le toi lalanga ino le tatu tomsanga, se e mai le au a tamaitai, au a tamaitai, na e valu au na sao mai lunga, semi-final, the quarter-final, na ta alo i ole vai, teino i ole vai, mai tarunga manono, fitaui mariliona, manu malo ia teino i ole vai. O le lausa lako, mai matau tu le whanga, ta alo ma le fau ula ma le tongo, manu malo ia lausa lako, mai matau tu le whanga. Teino le vaalele mai fale hapuna, ta alo ma le po anifo, mai safa atoa. Teino le vaalele, ta fale hapuna, ta alo ma le po anifo, mai safa atoa, manu malo ia teino le vaalele. Fetu wao mai tia vea, ta alo ma le papaloa mai vailele, manu malo i le papaloa ma vailele. Au nata mai tai. O mai la i le sa fai le semi-final. Ta alo ai ia teino le i o le vai mai tarunga manono. Ta alo ma le lausalako mai fea. Ta alo ma le lausalako mai matau tu le whanga manu malo i a teino le i mai le tongo.
I ole vai matongo. Lela, ole ata alo i le papaloa ma teino le vaalele. Ele i fai al talonga na o nei le la fai ai. O lesi semi-final, la ata alo i le papaloa ma teino le vaalele. O se au nai marumalo ai, o na alu lo le final. Ia ma le tatu au lea teino le ia, o le vai, mai tanunga manono. O lolo winga, o leo manino mai, ua sa fai mai i o le vai, mai tanunga manono. Ile, su edingo le sompini. E wha tari mai, po ai o le au le papaloa. Ma le au le teino le vaalele, o le a se mai, la te sa ilia sompini, o le tau ni sanga tau itai, le nei tau sanga, lua ono. Ia o se tatu tala o atu le nai tatu talonga kukiti. Mo le mamalo le tatu wa tunu o lea o lo whaafonga mai. Ia ma tu fisiri fo to telo tatu. Pele mo mo tatu lipoti sa mo tu langa lo whangaso lo tatu tamu sanga lea. Lea la umanino mai. Ia o tatu au ata mai tai. Lea u whatatari mai ia teinoli ala vai mai tarunga manono. I se au e sao mai i le au al teinoli papaloa. Whapea foi ia male au ale titit. Teino le vaalele. Ia, o la tōna la sa ilia le sampini. Ale au a ia li o le la a matan whaanga solo. Ia au es fumare lua. Io, kala ako nga. O ila le maanga ia, sorry. Saudi au edu au al matou tu malo. Kangi fo le vau. Male au al vai ngafa. Au na le matou tu malo. Stasi le au mai sa lenga, pe ona ile au a fuanalo, malo finau, malo tawivi. Lua au a whaasale le anga, se e mai ele au a sapari, i male au a salonga. Vai, io e fi ngau ki le kamaki. Ia, tatu talia lupe maunu, po ai se au a la se mai, la tamu faifo e tala o toatu ia li ungo tatu talonga kukitia. Langa isele mani o tamu sanga leo lo whaanga solo tele mo tatu Samoa. Ya tau si ia le to yang ai mai lunga ia o tasiri au tuai le na ma sani tatu falongo ai o au le o le vai mai tanu nga manono ia o le vai mai tanu nga manono ia lewa tatu mawatu o le to sa fa mai lunga tari mai si au la te la ke pingi son pingi au ali ile fa ngofie e fa ngata fo na tatu tau mateina po ile au se mer son pingi langa au ia o le te baba ia tu makwa le ia au ia sa mai lunga makwa le ia Pau au e luale na o ti le pul ale na sauma ilunga o le tani fo le vau ma le awal ai ni usami matau tu le fanga au na luale sa iai ia ai la foi peona longo pu ili tatu watino ia inisi fo tatu tala mai samo tatu tala i talonga tau mo fai avato wa ia le nofsir fia ia ai mai se foi o le etapo ile awal tonu o le etapo ile awal tonu ia wala Mala fase kupe whaka wiri kia kamalu wa uruma. Nā ko ia plus. Ia, kariange ko ngā ngala asau de. Mawai le leise ia le leye ave o. Mawai se whabakua kamai kia. Mawai whale leise whabakua kamai kia ave. Mase ia whai ia. Maua mas keu. Deve wati lo te fitu minuta tale o leitu lasmo tasi. Timuma ama afai malanga lo le pe asu esela au e fua tele nau nau. Wamua tamilo milo e buli buli tau tau. Upe vai tasi ai fa e tole lau lau. Fama cai
awe fua tele nau nau Wamua tamilo milo e muli muli tau tau Upe vai tasi ai faa e tole lau lau Pe ale alofa, pe ale popoi Pe ale kaele, pe ale pepe Pe aga apo, pe aso ai Pe a fai kala, pe a kaula malama Timu maa maa fai malanga lole pe asu e sela awe fua tele nau nau Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau Upe vai tasi ai faa e tole lau lau Timu maa maa fai malanga lole pe asu e sela awe fua tele nau nau Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau Upe vai tasi ai faa e tole lau Tolu minute tale o leitu la sfumar tasi tali tu la sfumar tasi ya ona se bai foi lo tatu telefone ngala Britania tali watu tatu pokala bisa moi ila una fumar tua sumar fumba ya doctor mtawa tono diso tatu pokala be le foi bangaleso pamalo ti diso tatu pa ngadu tatu Facebook ya balanga fa tai mo tu tatu company le eveni Pacifica ya la tu long malo si foi pokala be fifia mai oning hali ante o so la e o le wala to mai le vai aso ngan Samoa Bo inal tatu for the Lord eveni I mangele. Atalvati ya Rachel malo si fomoria le fa si mai na iklen Ines. Fa malu uta presi fa talvatu le tayao fa malot fo ya lenes ya. Malo fa tel ma mai le tayao fo. Fa la mo si fa talvatu good morning malo si fo loud le. Fa fo wina tani yelu fa felo ya tu po krabe ma fo be mai otara. Fanene te vanga fa tele ma mai lo fatu o tinelu polonga fa talo fatu po kalame lang ye pitaya ba lor se fo manuia kamalo tilo sa plama mo fatu ta ele ma futo bai dei sa moi bai tele Debbie Williams ma lor se fo manuia atalo fatu so si ya Daisy Absala ya boliva brada lo fatu mo tele ngadu nga ma tala si lo ta la tinganga fa talo fatu Iri o Afrika ngi si orisi ka lunga ko fie fo. Sala tau pa u fa talo fatu nei tai yao. Mili ai onu fa talo fatu seki mai le nei tai yao. Ala mo nanu. Mo mu fa talo fatu. Ma futu bale pispe na Italia. Ka filo ya tu fatu ya peia. Lupi Lewis dia ba ya tu. Ai nga fuda ku foi minga mako ka alo malau fari Iri ai fa pe ku ki fa pe nga lo foi dongo wingo ku ri lo foi inga au ku ki fa pe nga mai pe fa pe foi ku ka alo ke kofia ku ri ku le si Nicola we fa talo fatu nei taiao Mato valanga fa talo fatu balor se fomoria pa vele atia tuna tu vai singano fa tele mafta mai Malo atu ya pen mai ya va malo fa tai. Pode tolo fa angal matu awal tani for vao. Jala ta pai fa talo fatu malo se fo monia le fa simai nai Carolina. Si di vale fa le fa talo fatu malo se fo laudele. Sele sangai e. Maria alo fatu manuia tele nei taiao. Upu afa fatalo fatu le taiao fo fa tele bafto mai fa malot fo ya amosa vo tu lau. Tu asa fa fele atu mai pispe na Italia. Tele la tolo mafto mai lungo tato pokala le taiao fo. Ya ta tolo lo manuia o tolo lo fa malanga le leo tato o tua. Niso tato falinga. Se mai lola ila vatu tato telefone ngala Britania. Moi tu amo.
In this update, the former finance minister who dropped the mother of all budgets is urging the current one to show fiscal restraint. Nicola Willis's final budget before the election will be unveiled at 2 p.m. Ruth Richardson says red tape and excessive debt are trapping New Zealand in low growth. She says cost cutting and avoiding spending increases must be the priority. Genuinely deal to that debt and to tame the deficit so we get a realistic, credible prospect of a budget surplus. And New Zealand First leader Winston Peters won't be drawn on how he feels about today's budget, but is talking up his areas of concern. Rail's going to look great, ration's going to look great, and foreign affairs, 3 out of 3 ain't bad. Confidence the government won't repeat its mistakes after scrapping proposed homeschooling law changes. Education Minister Erica Stanford has withdrawn last-minute amendments that would have increased checks on children taught at home. Government liaison for the National Council of Home Educators, Cynthia Hancox, says Stanford has promised meaningful consultation on any future changes. So that it wouldn't just come about in the same way as it did this time, and I hope to be able to help them understand how any changes that are needed can be done under existing legislation. An uncertain road ahead for Fonterra as it releases its latest financial update. The dairy co-op's confirming a year-to-date operating profit of $1.8 billion, up $103 million from the previous comparable period. For the current season, its midpoint payout forecast is $9.70. Next season's midpoint forecast is $9.75, but the payout could end up as low as $8 or as high as $11, depending on global events and inflationary pressures. The New Zealand Māori Council seeking a Crown apology over its changes to treaty legislation in education and wants the clauses fully restored. Winston Peters has ended talks with his Iranian counterpart on a positive note, traversing the war but finishing by expressing hopes that our countries will still meet each other at the FIFA World Cup, scheduled for New Zealand's first game. That's news. In sport, the All Whites may not have to contend with the usual army of England fans when they face the Three Lions in a Football World Cup warm-up match. English media are widely reporting that more than 50,000 tickets remain unsold for next weekend's game against New Zealand in Tampa. Meanwhile, European success for Crystal Palace, winning the Europa Conference League title. The English team's beaten Spanish side, Rayo Vallecano, 1-0 in the final in Leipzig. New Zealand Rugby Players Association CEO Rob Nichol feels a look across the Tasman shows there's potential merit in Winston Peters' claims around a lifeline for Super Rugby side Moana Pacifica. The Foreign Affairs Ministers referred to a proposal that was being assessed regarding the team, which has been placed into liquidation. Peters indicated there could be a funding agreement between the government and private entities. That's sport. I'm Malcolm Jordan. O e sauri malanga I Samoa, maratua loa le Moana Rentals, o loo whangasalola na whabitua e 20% pea e whaungaina, so se taavale le masina ato me, e mawhaiona pikila taavale mai le malaiva alele I whaleolo mawhangali, whapealo tanto ofisa au tui ala fua, pe maboli atu fo I le whanatali malo o loo e whamautuai, ai ngā whabitoa, o loo ia tanto insurance cover I te whiliwhili mai ai ina nei tupu se whalavelave, ai o loo iai le whamama avenga, maratua o loo iai le tanto account I New Zealand, pe lafo sa fo I le Moana Rentals e whaunga I le Pacific Easy pe whaunga fo I le credit card e tutongi ai lo sa. Morisi whamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi ono po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha mo le lua fitu ono fitu iwa valu wha ma talo sanga I transfer o e I le Moana pe asiasiani le tanto Facebook o le Moana Rentals po le upinga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oe a o e malanga asiasi I Samoa. O fia maua sau ta avale po sau piki apu, ai tongi ta I vaiaso, lua vaiaso, pe ta I masina, o le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whaingaruenga a le sleek cars, mo oe malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la alai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi wha, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. Tātou whaamanatu le vaiaso o le ngangana Samoa I le Air Veni Pacific. Whaatauso la e au lele lava. Matango fie la e lei ese, whaapea o la tau, I tu tono o le tātou whale o loa o le Air Veni Pacific.
tala ile asunga fuanga ile asfarele. Mai le se fulu ile tayau anga ile ono ile afiafi. Asuto anai ile se fulu ile tayau anga ile fa ile afiafi. Le Eveni Pacific ile Auckland Airport Shopping Centre bafsanga itonu lava malifale aingol KFC. Lata na ile warehouse. Tuatu C1 John Gota Drive Mangele. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Radio Samoa. تسليمة بطل Amo. To
fiki fiki ai pe ai o fia mo se se faca di e pe la pe se fai mai a fale le e fa le vale se ku ai pe ala fiki ela asme se faca di e pe la pe se fai mai a fale le e fa le vale se ku ai pe ala fiki ela asme hai ala kala le se fai ku pe ku le fasia vai ku pu ai le vale se faca di e pe la pe se fai mai a fale le e fa le vale se ku ai pe ala fiki ela asme fiki fiki mai pe se ya la se fai mai a fale le e se fai pe ala fiki ela asme Hai, aula o kala leke leilo se mela le ua café fiki fiki mai pe fiki fiki mai pe se aula be se fai mai a fale le ele se fai pe se au fa ma se mela fiki fiki mai pe se aula be se fai mai a fale le ele se fai pe se au fa ma se mela Hai, aula o kala leke leilo se mela le ua café fiki fiki mai pe fiki mai pe se aula be se fai mai a fale le ele se fai pe se au fa ma se mela Fiki fiki mai pe se aula be se fai mai a fale le ele se fai pe se au fa ma se mela Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get a ticket off your list before the next ad break. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o mana onga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutono ni usila, wha a pese tino fōa le potumalo lo, lau ai mano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aviai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, 5 o valu se lau, lua, 5 Au kilani I saute, o sa ili se sa mo oe malo ai, o le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale wha moe. I tele ta vale matango fili mai ai, tele le fisoasoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai I le ovalu se lau, 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau, sa ili, fili, ma ave loa lau tāwani. Le Shine Dental, lau fale wha inifo wha moina. Lātou te whaia fōwha tala noa ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Tele e wala e me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa I le 5 Great South Road manukau, pewili mai le 2 o noonu wha, 2 o noonu wha. Mo le Shine Dental, e ia inga whapitoa. Tai bale wate leo se fulma le 5 minuto leo te nei ia le tula sumatasi lunga po kala fifia mai o le so le umfai ona fa wina ai le tatu po kala me fo idol talanga ya ma le sunga fo mai sunga ya doctor mta vai tunu pe ona yele tautua ma langa mo tanto tau le fa ilu fo le po kala me fa fonga mai le tatu watno ya o le ua mafai ona mo mai se avono mo tanto ile pisi telo le sunga fo mai por sunga fo ya onga ia na fuafanga e mai se pokala me lo fanga sol ia au le lava lo tomo fai me fa banga le temi mo tanto I le taua o le tatu ngangana Samoa ia mal fa so me fo le tatu pito la au tulanga pe ona ye le tatu o nanga me tatu tautua o le vanga taua la le o lo mal le tatu vai so ngana Samoa ai taua I o le tatu fa ngolongo inisio vai ngola fa so me ye le sunga le fa ya onga por sunga fo mai mo tanto ia ato le nga fo ile mo le fa fo me le tatu watunu ai mai se la tu o lea o lo tapena hatu matato umalava matato whanau I le vaiaso o le ngangana Samoa lona whaatawaina mo le vaiaso fau whaatalo whatu ma le nganga whiwhira nei tai au lau sungar whamai ta wai ma lor se fo lau lei lau sungar whamai I le sungar whaiaonga iu tiuta mo whaiwala nei tai au whaatalo whatu ma le nganga whalalo Ia whataro whatu titia, whataro whatu fo I le manu se tatou atu nuu, whataro whatu fo I le pūlenga le tatou le tio o le Radio Samoa. Ia whapea fo I lau whitalenga lo whapena ona wawarua fo I a warta, Paul Kalame o le tartalanga I te vaiaso taitasi,
malulua tu foi no nisi foi o taimi le mo le ta porkalam ia ono le fetuna inga lava o taimi o ngā luenga matuatuangia foi e pe una iai au le nei aso male nei foi vai aso ia le ua mo le lao e mwhai ona ta whaasoa ia mo le silifia ia o lo whaapena ona whaasoa atu i Amerika Samoa nei i le Trade Wind Hotel ia whaapea ona whaatino i le whaamoemoe ia pe una malanga mai foi ini whaalawelawe whaafusei foi pe ona iai ia me se foi o nisi foi vaenga tau puna sila fia le malo tele le tnu ia msalo ta whaatalofa lea ono le manunga lawa le ta teimi i pe ona turi tau nati ei le teimi o le ta porkalame Malo whaftai, ma wātu o le te whatasi mai Amuki Samoa. O lare se tūlango le tau ia tātou ina Amuki Samoa, Dokta. Ia, o le tau lava i tātou motu i polu ma tutu i le leso na fisa rulu wā lava le tau. Pita i leo pule alofa le atu o whapena o na mau le lau le lei. Ia vi ia le alofa ma le anga leo le atua. Mana ia whaftai vi ia le lei. Na foi o lo manuia le anga i atu iniso fuafuanga pe o ne iai i tono Amuki Samoa. Ia o le afu mo le abondoa. Foi ona ta whaasoa ma tue whaawonu ta pokarame ia mo le tātou talitelanga. Whai si opisi, o ua whai ia si opisi. A o le nganga fia ma le nganga whaafutai. Ia o le maua le awanoa e te au mai, e tau fona ta whaasoa, whaataua le tātou ngangana, tala niso vaenga tāua, i tūlanga pe o ne ele tātou wanganu, ngangana tātou, ngangana Samoa, ia o whaafonga fōfo le tātou atunu. Wape fo inai whanau tūpulanga lalawawa. Te loa i ene vaenga tāua. O la amfai un ta whaasua i runga ta pokaram leita iau. La la fatuia ia lau sunga foma i leita iau. Au le i amataria le ta whaasua i le tātou ngangana. Mori atu alo whaanga o au kirikiti sifuruma le lua ali i whapena ona awai atu fo i le sifo i la sanga o le tamirusanga. Mori whapitoa i fo i alo whaanga le au kirikiti o le fitu au mai tia vea. So matou no utia vea ia na wolo tolotoi tonu au sfulu male lu olo sa idiai ia desfoi la sanga o tamir sanga fa manuia le tu ile lo tu fa moi pe ona iai ia e wila wa malolo foi la au tia pe ona iai te mi so ia fa pena la va winga o ta ile mo umoni va se lua ia fa malo tu au kirkite sfulu male lua ia ta alo fa ta usala ta alo fa ta mari i mo se vi inga o le tua ia ai mo ai foi le fer faninga o tupulanga e pe na ia le fa anga tama so tato tonu Dokta nga fisota ia kur komiki a ofisilia kur komiki o ai se au o ngi au e le ale ile ila u mo le sofa se fa bon bolia e ai se au o sao mo le au ala u fo mai ia ai fisili mai lo se ole au mai kia via fa mai mala kala lo bol ia la sao mai le au ala kama e whalongolo, ai e whalongolongo i tāpo kalame. Ngā langa tala ata mai do, mai ole sao mai lawa kia vea i runga o whak o. Ole lope kiri fo mai a lewa sao mai lawa kia vea. Ia. Ole ala e pingi au koma lup siriva. Ole ala e pingi au koma lup siriva. E wai si le fia foi tia e ale mau foi le atunu e ngā wari sila. O ngā tau a foi na pasi ai au ia ai o le winga o tala ia mo pe le fer fadinga o nu mai tu malo ia me se foi o tu pulanga o ni foi fa ngā tama su tatu tu no Ola au le psiri vol tasile au le va doctor Yo tasile au le va ai e fasia ia mana ia Ia. O manatu le e alo atu ia New Zealand fo il fa manatu ino le vaiaso le ngan Samoa. Ia ai fa pena fo ia anga atu fo ia alo ma fa na wali university mo la to suenga o le vai tuanga mua. Ia ia fo i lao fa talo fa tu fo i te mai tai polisi le university o Samoa, fe nga professor tu fu sa patila amo sa malua. Fa pe foi le fionga le dipulsilia pe sta Dr. Desmond Liheng ia fa pe foi le fionga ia le uta sa right o le wingo fa matalanga ia o alo atu le fa a New Zealand mo le fa malwino le vaiaso le ngana ia le vaiaso foi le suenga al tatu university ia la a tia o le manai ia o le manu lauti o le vaiaso le ngan sa mo e pe na ia il fa mo le fangsa ia fu mai mo te tele le manuia mo ngiti a o tilo la i le la aule o le niu. O le tele ia o le ngangana o lo whapena o le whamatala mai le la aule.
le la ye lo manatu le ata fa nga ina le la au le il ta ko kala mele aso le Mari. o le ata ta la ai po o le ale ta u o le ala au au ai tu ai nga niu au le ale nga ngana o mai le niu ai au foi vai aso le ngana sa mo i vai aso fo ya pe te ko foi New Zealand ma Australia Amerika po sa mo nei po Hawaii ia tango lava e sa ili lava sa niu e tau mawhai le aso lea o le tā wha amanuia ngā sili lena mo le vai aso le Samoa o le a wha amanuina i Aotearoa New Zealand o le a vea i lea la au le niu o le la au e ola maa whala e feso o tai le lei ma le au tū o le pontanga al whangsani nei tausanga a to ai ma le vai aso le ngan Samoa e a fua mai maua te tele le manuia o maua iti Mani. Lea la ta fa soa fa fong fo ta tu watu no te loa la atele nei vaenga. O lea o le a o to mai ia matala tala fo ilunga ta pokala me pona ta o talanga. E fia to inga ni u lo sunga forma. E mani foi ata hope a ta tala pe e fia to inga ni. O le ata tala ia tu inga ni. A fai foi e se ni o pa u ia ta. A le foi pa so ma ele manu le tu. Ia la ta o mo ele ni o ta o le ni afa. Ia. O le ni afa, o le ni tea, o le ni lea. O le ni o le tuma, o le ni piu, o le ni pau. Ia. Pau yo ni o le wo man tu ia o ia. Ai pe ni si ni o fa pena ona a silfia foi ela fitala ia fa so mai foi ela manu le turu mana ia a fa longo foi la e to fuale niu malona aunga ia ai ta te se ila ta ina ia va henga le niu ale mana ia foi la ai ta ile tau pe la niu afa o le fidi afa o le niu le e foi nei e la popo a una pulu pe o le e fai mai ele ngausi mai ele afa le sili tu inga niu e o telefoi le nga mata o le foi niu le tulu pa pena na fili mai afa fa nga ai fa ngo fale ia fai ngo me tau lima ia o si o le fa ngo o a penga le tulu ia me tele la vole nga o niu afa ta sisi ai pola matulanga fa pena ia wa ta tiro foi la le pe la ta ola niu afa ele e ni fau ele ni fau ai sai ia vai le mau te le lao o so onga o fale na fa ngai la vai temi ia ale ta fa yo ia foi la to ina no fo ama sasala na afa ila lo se la au ia ave ta tau o le taua o le sini ule fa manatu mal tatu atu no o le niu muli le niu muli ia ta si ni o niu foi le pu o fua ia o le te leila la ngal niu afa o lea e so swani ia a tatu tilo ala fa ngo fale ia o me taulima ale ngata fo ilea ia o le afu tatu va ai te la va ngale le yo wanga ia sisire pola te le va ngal niu afa Ioi, ta ua o le niu afa. O le si foi ta ua me o niu pe le niu muli mani se o niu. O le whaongaina e whai ei ia fofo. Fofo. Ioi. Wa le niu muli foi le e whaasana pa u ila lo le fua o le niu. Ia. Sina vaenga ta ua o lai mai boa mai a whanau i atunu i fafo. Wa la tau te le tila fia le vaenga ta ua o le aonga o le niu. I le whaongaina o le niu la le fofo oi ma. O le ila wa isi tu ai ngā mai fo i o tamiti. E whao ngā haile niu. Tu tasi nā tāua. Niu al kuma. Kama foi le whai momo le foi. Le whai momo le lau pola aho. Le whai momo. Tauria o lau o le whalasa. Lau o le whali. Wa le toi whao ngā ina le lau o le tolo o se a toi maua. Ia. A le ufro ngā le niu le lau o le niu o le tuma e ato ai whali. O te tonu fo ila o le fua o le niu tuma. Ai man tu foi tie ia so ia o le man. Nei ai o te tonu o le fua le na e fia ata mai tie ai. Ai lo fo ila aso a tu ua mai ao. E mili fo ila le tu ile niu tuma ai ila no na fua nei te tonu.
ia pea lai ai McDonald pea ona mau pea tua mai lea o ngata ua foi le niu le na le niu tuma kasi mai ngata ua fifia ia ta miti ai a fa fele me le niu piu pena e tau ole niu piu foi le fa pe ese foi le na tu ai nga niu le tele na mai tu tol tua oi e fa i lo ngai tua oi o pe o tu ai nga niu foi le wa e ma temini la foi le tau le iri tala foi le tunu o mai atu tole niu piu le tua oi e sa ta puta poile va ta puia tangata maluna mata i sau fo i to inga niu na peno fa to le tele ia le ta wa e se fo ia nga o le tele o niu se ta to tunu ia pela le e fu le niu le te fo le niu o te mi fo le we te mini bo tele a niu fa fe usua ole tasina ba nga Dr. pe ona baba ai ile tanga lunga le fitso fa to anga ole a wasola ele yangi ngangi usa fa a we swing a fo ye temini ile tulanga pe ona ia tanto wa softang le fa fusu ingole o niu o la au e te ilole le ala le niu fo ile le fa fusu ole koini ole mani finifi ole afoini ole mani fi ole in mele ile ano tutu ole atingi pop ole atingi ole mani finifi ole ipuniu fengo fie na ta ema tauria la o ipu popo nei o le fai ta to e fai le ipu tau tulanga fa pena ole si niu le wa tau fa balta to wa tunu ole niu vai kamala po ovanga vai kamala mana ia foi fa so mai mar tala mer ta to tunu itu ai nga niu nga mol fa fonga mai ta to fa na ai me se la voi la to lo i fafu si le fie foi ta ua o le voi la au ta to tunu ata se atu lai ile au ngale niu malu tau tala po ai tu nga niu ole i te tonu lava i le whaanga ino le niu o le ale tau o le niu a oa fo ni ala nga upu o ani ma ni ana i upu wha Samoa e maua mai le niu ia la tau la i la whaanga la le niu muli wafa pe o le o ngā niu muli ua whainga le whainga le taronga le o le tōlonga o le tōlonga o le velonga o le tau eila le tu inga tau fo i lua o le ape tau ma le tau velu fua e inga la lau whamutalanga la tau le whaanga tama le atunu e whaanga ai le o ngā niu lea tipi mai le o ngā niu o na mai lea wha atu le wha pia fia ono i le fitu mita le maua lunga o le o ngā niu lea ona tosi ai le o li o e tonu o le li o ngā tonu le ta o le niu sina o le li o lona lua e ta o le fusinga o le li o lona tolu e ta o le fisinga ona tau wā lola ia le e tau wā e velu te pēa whainga ta longa foi le lo le velonga po le tat whainga ta longa lea whai mai le mau o le atunu a olo na Olioli sei tu malo pe olioli le atunu u le talonga i se taua ona whaongalo ona ola ia le whai talonga le o le velonga po le tōlonga talonga la ngai velo i la tau ia o le apetau ma le tau velo fua o le apetau le tau pupu o le tau velo fua o le tau ui le ala e velo whainga le e tau wā ina ia tu le tau i le o ngā tonu o le li o ngā tonu po le li o le tau nei o le niu sina le upu fo le atunu e le o le fisinga po o le fusinga o le niu sina o le Samoa pe tasina nga upu le atunu o le taunga la e ta wele o ngā niu le nā le ua ia li o ia le tolonga e ta ule o ngā niu le nā o le whā le ala ia ala ngā upu ia le atunu o le tau atu ua i le whā o le lau whā le aina ia tu ai ngā upunga wha pēnā o lea e maua mai le ta'alonga le o le tōlonga a le wha o ngā ai le o ngā niu le wha o ngā ai le o ngā niu muri le po le niu po le wā se vāenga o le niu o lea e wha o ngā ai le ta'alonga le Doctor ia
Ata tartano la vai upu e maua mai le niu. Ia tatou sisila lea. Ua su I tonu le mato le niu. Ta ua i o le vaenga lea nana utoe. E sere mana i o le vaenga lea lau sunga le fomai. O lea ua mawhai ona e toe tala. Langa o le mana i o le manino whai ngō fie o le momolinga mo nei whanau a onga I upu. E mawhai ana e toe au maitasi le tūlanga o vaenga e tolu. Le mo mai le o ngangiu. Le pena e toi tala. Langa o le whawhonga mai ia. O le tau o le tapena atu mo nei whanau a onga ngan Samoa. O le te loa le hafui whatau ngan Samoa mo I nei New Zealand. Whena toi tau whamatala titi mai ia. O le o ngā niu la lea, wai lua whainga e peo no whai atu. E eli mai le o ngā niu muli. O na mai lea tipi. A tipi la, ia ona fisi la, ia leo le o ngā niu. Ai tusi ai la li o na e tonu. O le li o mua e ta ua o le fisinga. O le li o lona lua e ta ua o le fusinga. A o le li o lona tonu po le li o ngata tonu. O le li o na e ta ua o le niu sina. Ia. O le ta unga atua la le o ngā niu le, e ta ua o le wha. Tau wala ia tangata e toa lua. Ia velo le tau, ia tū tonu e pei fo ilele o le mea le tuli matai, pe tau lai ia il ta longa le. Ia tū le tau I le niusina, I te leo na ai. Ia take ta ia tuli ia maua le niusina. O le ala ia le alanga upuna wha sa mua foidea. A watu le tau, e tamo whai lava ia tū I le wha. O le wha le ta unga a toa le nao le o ngani. O ngani, ia. E ala a latu o le tau watu ua I le wha. O le lau wha e le aina. Ia. O le tau ua numia ma le lau wha le aina. Peu pa mai le tau. A oro o pipi ia I ma le a foine. Ma le vaenga o le wha. Ia o wha upunga la na o le maua mai I le taalonga le ni. Po le wha anga tama le nei tau le tōlonga. E rua ngā tau e wha o ngā le tōlonga o le me tau. O le tau e ta ua tau velofua. Ma le tau ua o le ape tau. O le ape tau la o le tau pu'u mamamafa. A o le tau velofua o le tau mi mamama. Tau ia rua o le wha atino o le taalonga. Una ia a olona wha awinganga la. Ia a whai o si tangata ua matua lava o se ai. Ia en whai o na wha apea. Ua tu ua I le wha le soifua o se toi ina. Ioi. Ia a whai o ni tūpulanga fo I lea ea fo I ni. Ua tele le usi tai ma tele la tu whai o ni tū manianga. Ua wha apena o na tau wale ai a inga manu. Ia na sa ilo toi ina wha mai. Tā lo whai le moe noa ma le lau whai le aina. I le mānai au tu inga wha upunga wha apena. E wha o ngā ina o le tāanga ngana. A o wha upunga e maua mai I le vaenga o ngā niu. Po o le wha, lea e wha tino, e wha ngā tama lea lea tunu. O le tōro. Mānia. E lea ngā upu lea wha abel tātu atunu, e suma lie a niu a ati. Ioi. O le wha awi ngā fo I le tangata siu tātou atunu. O le a tātou teilo. O le niu e sua mari. Ia. E fo ilo na sua mari, e fo ile sua mari a niu ati. E sua mari le manava ai ona le mutu. O le winga o le whamtalanga, o lona whaawinga, ngai whaawinga I se mata upu fo inga le, te peo le tala fo ile, o le tangata e maru ai hivia. Ia. Kai tu inga me whaapena fo inga le whaatusa, ai whaapena le whaatusa ale atunu. E o le sua maria a niu ati le wha moe o le aso le nei. E pei fōlinga mai fo ile leo se wha moe e le lei lona wha atino. A e taunu, se taunu unga e le manuia. E le lei sona taunu unga. Pei tau wha pena le wha winganga le atunu ui toi ngā wha punga wha pena. A e o le tuli mata ia o le tā wha moe mo. O wha punga lava e maua mai I le niu. I le la au tau le niu. E se le tele. Su I tonu le mata le niu. Ia, su I tonu le mata le niu, au mai tonu fina ngalo I le au ngau le matau. Pe ono vinga wha pena. E le whala la fua le niu. E le I whala la fua le niu. E le I tupu fua ni mea wha pena. E le I tupu fua ni whala lave e maa fua no tupu I eilo na maa fuanga. Ni ai fui e le ai fui ona, I ai ia manatu na o le atu. E le I whala la fua le niu.
Ia ole pa u ole popouli pa u te tu. Te tu. Ia. Popouli foi lele o pa u. Ia ole ta lava ile niu. Ia ta ma fo ko lele le foi ni. Ile fa nga ina fo yo le aile. Ole aile le fa nga fa yeme yo tapui. O fa fo mai fo ile atunu. Ia a ola le temi fo ile le fa pe o tele le au nga o ile se fanu. Ona mai le aile ua tui ile tia niu te tonu. Ai ave le atanu. A tu le tangata ile aile le ta. Ia ona mo ile mai sua. Mo fo ile le tele o isi. O le whainga na o tapui le atunu. A le fa nga ile le niu. O ile fa fonga mai ile se tatu atunu. Ile ta ua fo yo ia le. Le ai mo la au le niu. Le wa ta ua aile. No fa longo fo no va. Ile tele lo mai sua. Ta fa longo tu ma ia e wa fu nga longo oi ye le dio ka nga era ko era sa ko fangua o winga na pi ona te atu leo te fa mana tu mai ile fa nga ino a ile e se le telo va nga ta ua ma me o le o lo nga ile la fu la au e pe on tantu lo ia vai hula ia le wa ia ta ola ule aulama ia sa tutu ia fia so ia fia malanga ia le atunu ule va pe o le tutu le suru aulama ia ta o me wa aulama ia sa fa tino fa ia pola ia le fatu i foi pesi o ina mita vale ta sisi pola o le fale e fe siri fa na o ana me o pola ai me sa fa na o la ala le wingo le uputa sisi tu pola ta sisi pola ia ole to e mo fale na o lai waile o va ai fa na ia tunu i fa ile ta u ko na fa de lenga mai tonu ai me lo ta sisi o pola ia le foi fatu i pesi e fa pe mai le fatu pesi ole to ina mita vale ta sisi pola le fa ai fo i le tar tunu o le tunu a pa u a te iwa pa u fa fu se i pola le fa ele ta wilo ta nu malu pe foi ole tarito lungo ole tunu ele i a fu ila fa te inga ole tata le tau lu mai tai mam ti fa inga mai le ato ele i pine o mai wata sisi pola le fale ma te un moto e foringa na longo mai te ia na longo mai ila u le taia tau nu malu le ma foi na mawale ngwa i pu su ai fa ti no ila nga nga tata ole longo taia ai ma fu ina o ta sisi pola le fale ma te un moto pe lai nga umana le o pola e fai mai i au la maule o le niu a ta o fo i le taume o i fo i le tonga le atunu o le tutunga taume sa le utong a o le taume o le vaenga o le niu pe fo i le e ta ua te le fo i le na vaenga o lo mo wai ma malu o nu ma fio o ai o afsidingi lo po le ale tonga o le tonga ia o le tutunga tau vonga sa le utongi matulanga fa pena na mula na tau me le teimi na fa ta di fa na o fa tu o le a ta o ia sa noi a foi la ta longa le ai ngofi ia o le fa nga ina foi o le nga ni e tu e no ia matau la palapa o le ta longa na tau la palapa o la palapa au mai le niu i ta ua foi o ia vaenga o le niu e peona i ta noanga foi i lea la au o le atunu ai mai se o lona ta ua i le whaatinonga o tū maanga sa a ta o la tala vaenga te tasi o le niu molo nonga mai ai le moe le niu ti le ta va ia tu ulo le whamatala lo matua i o e mai le moe le niu mai le lau niu mai le lau e fai ei mo pola e su ei mo ola o ili e fai ei ola tautai ola tautai ia o pulo fa tau mata fo ie e la langa le lutua ta se e mai le lau niu ia o le lau niu e ma fai ona fai le pola vai pola vai langa ile ato langa ile ato langa ile mailo fai le mailo ia a fo ila iai doctor e pei o ipu ia sa fa ngai lava i taimi ele ni ipu e awa te le a fai mea i sa mo lava i taimi
e le ngi pupanga le plastic e whaongain, o le mailo a. I le langa le mailo. Ia sisila le e mawai foi sua fa mamalu le atunu. Tulu fa fonga mai. A tau le upu le ola. E sua fa ola lai tua i matatu. A sa ole upu le mailo. E sua fa mailo le fa le asiku tulu le fa fonga mai le atunu. Fa foi le wingo lo tala o le tahua fo i o vaenga ia o le niu le tate tala noa. O le mo mai e foi mamalu nu ma fio. I sua fa matai o nu ma fio. Ia a fua fo ila ia. Tala noa la i pola e mo mai. Awale mai le pola e motu i tua. Awale au mai le pola e motu i tua. Ia. Le tahua foi o le nama enga. Ia o lo tiu te malo matawhai e. O le pola tau fafu. Ia, sao e marisi foi le upu. Sao e aru e tāre pola. Ia sao marisi upu le. O le lupe tu pola. O le pola tau fafo le asisi vai ngalata mai e mamla mai tatu whana. O le pola tau fafo lo na winga o whaalanginga na e ave le nafa whaatau le lea. E patino ala i nuu ma la e nuu ma fio anga. E tau le lea o latou nafa mo latou tiute. O i latou o le pola tau fafo. Ai fatino mai fafo le latou tu ma le latou wanga langa e iai nuu ma fio anga. E patino ala tou wanga i whanua. Pe fatete inga. E ile isi nuu o whanga loa a watu tau le lea i tono le mauta. E le whaasasanga le me iai le matai o le nuu. E ua mai tua i matau le nuu e whaasasanga i fafu. E fo i nuu sana soli e tau le lea tono le whale o matai. Na le watu a tau le lea a watu isi matai la iti ia le ava me fai. Nto solo muri lea o sa o no fo solo mai la lo ulu mtu langa va pena. E sane o la tau soki. Nea la ta o isi nuu ma fio anga. O la tau tiu te o le pola tau fafu. Ia o le pele na ta pola o misa. Te min sa ili malo i tau o le PPV. A tilo foi te whaongaina la wau lea upu le pola. Ia. Awe te taea le pola e motu mai tua. E le upunga whaalonga mai wangi i ngaulau au pola? Ia o le au pola, ia o le afo ini. O le ngawina o le au pola o na winga o lo matai le isi nu. A e ua e alu e fai nuu i leisi nuu. Mantua e tonu itu ai ngā matai. E meta o le matai whaavae. E le matai whaavae. E matai pito vau. Ia, whasoro mai rari. E fo i mani meta o le matai whaatawhea. E mani mo le matai o le au pola ngangat. I te tonu o nuu maa fio anga. E alale ngangana patino na. Ma whaavae patino na. Manga i whanua patino na. I lea nuu ma lea nuu. Dia lai tadi ai le mele o le au pola ngangat. Ngau lo au pola o le ese o le nuku e te matai e. Ai e anu whao ngalo matai le nā mai lesi nuku. E te anu e te sao whai e mai e whai nuku e lesi nuku na e. Nā ua e anu i ai, e nofo ai. Mena e ta o le au pola ngangat. Tele le o ngangana lo mo le tātou niu. Tele, ia le. Mana e mua mai ai. O le si foi, o le mea foi la lea o le lapa le niu. Le fai mele o le alapa. Le alapa o le niu le mai le fai foi le ai vau ele vai salo. Ele vai salo. Tūnanga wha pēnā. Au lama. Le o vai o le niu le o fai tāti tilo atu ai nei. Ia au lo wha pēnā foi una langai au pola e atu ai fale. Ia. Ia, e la langai foi tau a lunga o maota. Mai ia ile lau niu le nei ma le lau ma le. Ne a foi ni. Ma henga o le niu le tala noa ai ni. Le tā ua o vaenga te tasi mai le moe sau le lau niu. Ia tā o mai ili au lama. Sau le afoi. Ili au loso o le kaume. Ia. Ioi. Te le vaenga tā ua. Tā o mai lola ia le niu. Ile niu. O le fu o le niu. Ile amata. O le niu. O lo ta oto mai ele tala tuu. Ia sina malana tuna.
le tulinga foi le na mata mai lava i fatua masanga o mai o se vai toi foi o le tartonunga fa vai manga o lea lava na toi to tole niu le tau mesina antuana o tasina ma wala fio anga mota o lea ma ko ile ngoa le o tau mesina o le tau mesina o le tau me la o le ola lea mo le mumu le o le tau me le tene o sin pe a alu la lama mantua le lama le asina watu atua masanga tau tu ai whangaloa. Tau tu ai ale pata. E wa ai aroa le lama le asina, to e fo i uma tau tai o e whangota le po. Le ala e tau fo i whalewai maunga lan tau ia. O le taume asina. Le maua ele ngō le o taume asina. Pai ho mai te tia le taume asina. Ia o le taume la lea, o le taume lea, o le tutu ele mōri le asina le anuila na lama. Le ye no na maa le tua tu lo fa fonga mai ale al tatou nu mai tuai whangaloa. Le nu le o maa sina. Le ye no le fa na le a sina o sina le fa na le tala le fa tua. Le ye ia pili pili o sina o fuia fa laio. Le ile upu foi le tunu e awen. E mana tua pule le mana tua falaio. Le tala foi mau fa atua e tu langa pena. O le mela na o le tau mele na sina e tatu no mo fale vai mangwa. Tasi na ma fu anga o le lefi. O le I tau mea sina. I mota. Ya o le si tala ina. O la e tau mai. Tau mea sina. Wa sisia wa fa pe ai lo le ngoa pa mai isi o le taume le o le vaenga o le niu o le taume le na sina e fa ilana e tutu la na taume le fa ilana lama ya va ai le lama le asi e sau le isi ngoa tau mea sina e le fa mtala mai le mea le tu ba o le turinga lava le na e le mo ele I tau fusi ele I tau fusi le fa peo ina le tau fusi el tuna ia e sina se yo o tu lava I tai o ele ia na tau mai ya tau mea sina ele tu fa foma ina la le na fo ini ele mau fala wala fa vai mau la to ina le na I fo I tala fo ile ina le tau a fiaire ia sina ile ape vai le tuna o peo ngana le na ngana lo loto na o le tala le na le na ite do o le tuna le ele se tuna mo o le tuifiti okay ia la na to I lo le o le tuna le ai fa na mai le niu ai mai le tele o le tala le tunu o ma fu mai e o le tala ia o le tala tu ule o le oral tradition le ma fu anga le niu o le tala le ia sina mala na tu tuna le foi o tono sil passe o fata o le loloto la o su enga ma le tele o meana o le ala e upu le ngana tau tino mo upu patino o le tulanga le ai ma fo mai le ni ya la le ngana na butau afia sina le ape vai le tuna e o na tala na la e mo mai le winga o fa pungalna ma le ngo le ele tau e ese la tau mea sina ai ese foi le version le fai mai ele vai mau o le ngole ele taume asina atala no le taume asina o kala ngola le vai ngole ngiu ai possible le version le o le taume asina o le taume o le vai ngole niu o le niu le fu mai o fo ringa o le tuna le tala foi le fanga fa o le tuna asina ai o foi le tulinga le ele te tuli le tuna ia sina o feale me na fo na feale wa sina se ho la vai se vai ile me ele mata o le na tuli ele tulinga le ele ma fo anga na tuli ele tuna sina pe a faile analysis po le ilonga o le tala ia le ala wo mai le mai mai foi le mau ia fa vai mau la to mal fa tu masa ma fo anga le o tau fus o inana tau fusi e il tuna sina il tulinga le o mai ai o lo toi fale vai I mene
Ia na la ta'u mai ala le tu lo fa fonga mai le tu. Ai ale manino fo i mana malama e fa amtalanga o mau. Ia. Na ta'u mai na. Tau mea sina. Ia te sau Malesi version. Tau me a sina. Tau lola. Fa fonga mai e se paso mai ala le tapu kala me tartala. O atu rolo tu linga leo isa vai. Ole man. O atu linga te lo mai sina i tua fa mai tu lo fa fo mai pula mai mata o le lelu. Ia. La le vai le sa fundi. Ia. Le fangori. Le fa i ngua o le mata o le lelu. E se te leo le vaenga o le ua o ile. O le ua ta o to le ato le New Zealand tatal noi. A o le ua tala mai ei tala tu uma tala le tatu watunu. Ma fua maringiu. Pe o nei tau mea sina. O mai nai tau fusi. Fanga isa la fai. Ma ua le mata le lelo. A o le kupunga ma i ringiu. A o le ringiu. E se le tahu o vaenga pe o nei whaasoa. Le usunga le foma. Ia, mawhiso sari fo le tatu watunu. Le ngata ina maua mai ai, mau whaasamoa. A o le te leo lo nao ngā ma lona taua. I le soifua o tangata. Te leo lo na taua i o tatu tangata. I le au ngā le niu. Le sila mea le uta tilo e. O lapa e o le niu. E whai e i ofi. I ofi. Ia le fo ilai mo wai le si mua ngana le atu. A mu ro le lima. Tapa le yo. Na vaenga ta ua fo o le ni. O le vata tilo ma ta vai vaenga si so le ni. Ai au le na tori le ni. Ile ku fo le ni ule o le au vaisa i manua. Ia. Le na tuli e. Le na fai mai ia tama ia ria matua. Ta fia ino ale fui niu la iulu ta ale. A seisi se itorian. E ma mai lore ta la ria matua. Ia. O lau. E uia o leia te au au. Ala tu ese uau a e. Na o atu au le a ria matua ile fui niu la iulu ta ale. Toi var au atu maritama la ititi o ria tama. Sopo langi il soringa. O nga sopo lolo ka mai lu. Wa kasi nga vai nga ka uore o le va nga le niu. O le sopo. Sopo langi solinga. O nga sopo lolo ka mai lu mo le ile fui ni. Mai lai ina fa upunga mata ngofi. Sopo langi solinga. Ta fia inu le fui niu o yulu ta. Ma ko le ulu ka ale o le niu. O lunga ile mele mau mai ia fui niu o le niu. Le mau mai ia meo. Le mau mai fu o le niu. Le mau weli tauni. Ia, o le si vaenga dokta. O le umanguanga. E ai le vaenga e ia le te le lo. Pe ia o tina ma itanga. Tu lo fa fonga la tu. Fe me ia sauna e inu li tae o le niu. Pe aki karingu. A ingu le sui o le niu. E meo ka whaonga voia. I te tonunga ngā whamai aki ka ele niua e ingoa. E whina maita. E ke rere ngu o le pepe. O le pepe? Ia ua vai lei. O so o tanga o vaenga o sio sio manga. Ma le whoanga le atua. Wa o le karikonga nga. Ia. E sa e se whinge mai ka ngai. I le whoingi. I le niua aki kai. Aki kai. O ka me ke le e ngu o le pepe. Tūlanga wa pena. Ia e sa whai e fo i tau mawha le atu nu. Sa whai e sa mi lolo. Sa mi lolo. Sa mi lolo ia sa whai e inga sen. Le o whai e le vaisalo. Ai a o whai la le tala o le vaisalo la tau. Ia ele upu whai le atu nu. Ua sau nei alo ma le vai fofo. Ia o le vai fofo le vaisalo. Ua watu nei le vaisalo a ua sau le tene ua sa eto ma salo ni ma o le mana ia. Le la e le atu o le vai fofo le o le vaisalo. Le ma le ngor tau mawha le atu nu. O le vai salo. Wa mai le mana i o upo le atu. Ia wale ngā le ai au isi vai salo. Ai mak wale mamaram. Po fen meng mafua mai le ngor tau mawha. Le tau nei o le vai salo. Au i le mafua mai se tasi o mwafta lenga le atu. Ua sau nei alo ma le vai fufu.
Ma vai la tele o ta fa so I me o le ni. E ai ngai na vai salo wa nga vai mo fa kau nga. Fa kau. O fa kau. O vai salo nga o fa kau nga. O vili le plen. O le ai na le ala vale le fai le e a foi ni. E va o le vai salo. Ya vai salo foi o fai ni. O fa suka. Ya ma ave fa la ma ka fa ko o ki. Pe vai le mele o a ua tafea ina se tasi foi o mau le atu nu whamtalanga le atu. Ua sau nei alo ma le vai fufu. Ia o le vai fufu le nga. Ua waku ngei na le kau mawhane. E ua sau ngei kenge e manga oile i le mana i. Ia ele nga kau wa mimiki rea le tau mawhane. Ia ua salo i ma a o le mana i. Lea la whamele na tari tonunga o le atu. O le mafua anga le nga o le tau mawhane sama. O le vai salo. Tara le whakau vai salo ale si. Pakau vai salo ale si. O ropo le ale vai fofore a mai le vai. Tau au tau mafa. Pe ona au tu ta faso. Ina la au au le ni. Ale ngala tala foi le ole mana ia le talatalanga. Le winga al pokala mo talatalanga. Le wa talatala wa tele vai ngata wa le wa mo mai. Ia le foi manino ai foi mal tulanga pe ona ia le tatu vai salo. Ia wale kelo le vai salo le ngi ngale uma se o kama le ave vai salo. Ia fiska ko vai salo. Ai lo ulo ta maiti man tu tasi da le vai ngata wa. E ma fai ai ona ni facility maiti. Ona era ngambe le vai salo o fe ko punga mai a lu mana yo fa manino lunga po kala mal talanga. Ia le meta o le vai salo. Ia ilona ole sia vai ole niu nei te o pa u ia ta. Ole la ole ni. E le vai ole niu, lau niu e ta u tua niu. E pe foi le se vai ngai fa ale ano ia tato. A ole e se tasi o fa o punga le atu nu e maua mai. Se ole a inga e tu ai tua niu. Ole a inga e tu ai tua niu. Ole a inga le nai mau mea, ma le a inga le nai. E le lei ta mau a inga. I te tono se a inga mo se nu. E le lei mau ma. Wana e foi le upu fa pena le tum se ole ainga la le ainga tu o tuani. O la tuani. E mau mea le leia. Ia Le leia te mau le. A tuani o le vaenga o le lau ni o le ni. E o ono le tataimi. Tataimi lau sunga fo mai. A le ke le vaenga ta o le o tata tala i ni tai. Ta si e le fo le vasa fo. Ia o le puangi o si mea. Ioi. Puangiu. Pona le mo fa ngoia puangiu nga me. Ya ai fo po le po ngoa e ba nu mai tu maru. Zoli. Ale vai salo ala le, ale vai salo. Va tai. Le fo i la ua o fa alu pe fo i nisi fo o vai ngata ua. O le lau niu o le tufunga. O le lau niu o le tufunga ma le lau niu o le tautai. Dea la e li tala foi le tunu. O le lau niu o le tufunga o wha manu ianga o tonga o tupe ma mea umalawa na e maua mai le tufunga mai wha ufale ina o le moto. Ok. Mai le usana. Le i le upo le tunu. E le ta la i le ala le lau niu o le tufunga. O le lau niu fu. O le ua wha o ngai whai e au ala o mariu. Wha o ngai whai e o tanga. Ia. Ale tele o nuu mai tu maru. Mana ia. Ole vaenga ole niu, le ta ua tele ole vaenga ole foi measina le atu. E ta ua mo mala lau tele. Ai mai se lenga ngana le ai fa au ngai. E ta pena fo lau ai le fa mo le vai sufu. A war fa na tuina ole ngan samo. I tonu au te roni si. Alo fa tai ia ono le tantai mi le nei foi tai au mo le yo uli lunga tai po klami. Ai el tanto lunga le ato e a fa o le tata talanga le ile niu ile telo vaenga o le umfa na o mai ia so sani fo mo tanto ia la fa tuelo sungal fo mai ia te wonga mai ta po kala me malanga fa lor ia malu fa tai te ia masalo le si uil na ta fa so fo ila au ta ua le tunu ia avea fo ile va ngana o le niu ia e fa o sofia i fo i mo nga luanga na ia i fa
whaamaruru atu fo i le mamalo le atunu pe a whai ua moe noa ma le lau whale aina so ma whaatau waa ma tia o le nganga mawalunga ina ia tātu langa le niu. Ia awa fo i le tau mwhainga ina ia whaapena ona o loa ruu le malu o alo ma whanau o le atunu. Ia su i tonu le mata o le niu ma e mantua fo. Ile i whalala fua le niu e ma fua ona o le wha moe o lo tu le loma. Ia wale wha manatuina fo. O le vai aso le ngan sa moa e peo na uri ai ia Aotearoa. Mono le wha manatuina. O le mata talo e awalatu por kalami o le tartalanga. Ia so polangi le solinga. Ma ia feinu alo ma whanau o le atunu. I le fui niu o lo ta oto i uru ta ale. A wale whaiva o potu salalau. Ma le mala mana manga. Ia tātū manga. Tainane le ngan sa mo. Whata ilia ma se leo na manu manunga le tātū taimi. Manuia whaasau o tō le nei vai aso. So i fua mai a manuia. Whaatai, tai whaasoa, whaatai le pokalame le tatalanga le tai au. Wa whola whala, wa mātango fie tele le tūlanga pe ona iali tai pokalame le aso. Ai maise o le tāpenatu ia o nei fo i au kilani ma nei New Zealand i le pokalame whaatawaina o le ngana Samoa ia wa te le sao mo tama whanau o le atunu. Whamai la tātu i whila le asfau, alfongia le atua tiu te mawhai wala whilima o nei vai aso. Ia anga leile atua pe o nei ai iau tiu te mga luenga ai whaasoi fua ia le sunga le whamai. Ia, whilo i pēa soi fua mai manuia. Ia, soi fua. Ia le na, taimula wati le ua to e... Lima sfuru se kone na tale o le tu lai tasi nunga tau tula vida Samoa tasi lima vitolo amo a se ima tatu pakala me le tai au le nei oli i le toe whasalawina o tatu tala me Samoa i le tau tua malanga vida Samoa. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau le tio whalongalongo le Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. O te whantalofo e lo tatu o sinu ma futa fo e le whaatawhiti o ngā luenga o le nei vā yaso usi mai alau whaafonga. E uina whea ngai atunu o le lolangi malu i tau te tele i tūlanga tau le tamau a inga i le teimi nei. Ai mai se lava i le si i ta iai o le tau o loa tau sua au. O valo ia le malo i lana tala whaata tau au tua le tupe, mo le isi se fulurua masino o lumanai, le a matalia le masino i ulai o le tau sanganei lua ono. O lo o fua e si tia le tamau a inga, mai le lua tesi ma le valu pasene, i le tolu tesi ma le o pasene. O whainoe le fionga le tamai ta isui pāne mi o le minstafo i le o tupe, le fionga muripola ana rosa ale morio, i le tu inatu le tala wha tau o le tupe i le pāne mene, o lo fua le atu langa si itia o le tamau ainga, i le tai ala fau o wha ta oto mori lumana i manui o Samoa, e ala i le ngā lulu e whaatasi wha paanga, ina ia wha asa fua fe soa soani, mo le soi fuanga lautele, le wha lautele ina o le tamau ainga, wha pēr le wha tino ina o atina e te tele. I le au te lenga o le tala wha te tau au tu o le tupe, mo le tausanga wha le tupe fau lua olu ono le lua olu fitu. E tasi tesi ma le 5 piliona ta la, 5 selau valus fuluafe tupe wha alu, ua fua ina ai. Ma e pito ma mafa le wha soa ina o lea o wha inga o tupe wha alu, i le vaenga o le soi fua malolo ina ma ua onga. O lo manino fo i le wha soa le malo mo le isi se fulurua masina, le wha tino pea o lana pito la au, i le una i o le tamau a inga e ala i tupe wha alu, mo isi tautua le malo. Ai mai se foi, o tautua o wha sa fuai nisi o tupe, mo le lau tere o le atunu e le ngata le poloketi, o ati na e mo le manui o tangato i tu malo, ai o wha manianga, mo i la tau ua ulia tau sanga o le pensione. O le masino i ulai a mata mawai le si itanga, e 5 se lau ta lao le pensione mo tangata mātutua, i la tau ua ulia le fitu se furu tau sanga o le soifua masiri atu. E whapena fo i se tasi o fesoa soani tupe, e 2 se lau ta la i le masina le a maua e pepe fato a whana nau, ma le se lau ta la e maua i le masina, pe a atoa le tau sanga se i oo, ina 2 tau sanga ma le se furu tasi masina le mātutua. E leo ia isa si itanga i le la fonga o loa mga luenga whatino po le VHST. Ai wa si tia le se furu fitu pasene tupe maua le malo, mai la fonga tutongi. O le poloketi miliona mo le atina e manui o tangato i tu malo. E se lau mo le 2 miliona ta la wa whata tawina ai mo le si tia o tupe o lea por kalame. Leo le a si tia i le 2 miliona i le tausanga po le se furu miliona
o le a maua le fono whaavaya i tū malo palo te 5 sefutasi, i to tonu o le 5 tausanga o le paia inga sefuru valu o le pāle mene o iei nei. I le tūlanga le au mai o whala au mawai la au mo le tonga whitia o ngase, e fitu ma le awha miliona tupe ua sitia, mo le whaatauina mai o ia o loa tā ua tau le soifua malolo ina. Sa se furu wha miliona na pasia, i le talo le tupe o lo wha ngā solo lona wha soa ina. Ai mo le tausanga wha le tupe fau, o le asi tia i le 2 miliona, 5 se la wafe tā la tupe o le awha alu, mo le au mai o whala au, ma vai la au wha mai. O lea fo i vai ngā tupe, e pe o na wha iroa le minsta o tupe le na folosanga i le pāle mene, o le atu tongi ai ma ai tā lafu tu ua, ale mtanga luenga o le soifua malolo ina. O fuafuanga le malo ua ta oto i le tala wha tau au tua le tupe fau, o wha iroa le pāle mia le sunga la audia le mali atoa le ua tea polata e vau fosi, i to tonu o le pāle mene, o le a wha tino ai ni mafu tanga te tele male atunu, e whai ei upolu wha pea sawa i le mai o le tuto tasi. O ia wha ta singa, o le a wha manino a tidi ai mo le sila fia e tangata uma, fuafuanga le malo le a wha soa i ei tupe le atunu, i le isi se furulua masina, o le tausanga wha le tupe fau. O le autu o le talafou o le tupe, a inga, a autasi le ngafa tau 5 ina o atinae. E to 5 tangata na mōri e leo, i le mai o lantu o sofa inga a mata mai le masino i anuali o le tausanga nei, se iau mai le asolua o le vai o so nei. I le au fa inga e peo na wha ilo e le sui komisina o leo, fale pui ma le toe fuata ina, wa au fia i le fast food tolu o li, ai se furu lua ta mai tai. E tu sama le lua se furu o sofa inga na sa ili ai na koti po o fuala au fa saina, i to tonu o le 5 masina ua savaria o le nei tausanga. Ma sa wha ilo e le mtanga luenga o leo, hata ma wha mtalanga umo tangata na pueina ma molia, e au fia i o lato mātutua, wha peo lato nuu mafio anga. Wa ave ai pea le whau tuanga leo i le atunu, ina ia wha ilo atu so se ngā i o inga lato te masalomia, o loo a fia i sori tu la fono, tau le umia ma le wha tau watu o nā koti. O le aisa lava ia na maua ia o so whainga, e tu sa ma le selau tesi ma le iwa valu kalama le mamafa, ai na maua ai fo i la au whaasaina o le maruana, e le ngata o la malau mamango, ai o fatu o le la au whaasaina. I le fuafuanga le whainga malo talua i e toe vavai ese, le au nanga le vai o whale pui mai le mtanga aluenga o leo, le asa wha mautu wai se wha ai unga le amatanga le tausanga le tenei, ma fausi ai le tū la fono e wha tino ai lea wha ai unga. O le sorua le vaso nei na ua toe tau au fia le fono au whai tū la fono. Na toe wha aui ai i tua lea tū la fono tau wha aufi, ua mae au na pasia i lona whai taunga mua, i le teimi o le paia inga se furufitu o le pāle mene. O le fionga i le pāle mia o le minstafo i leo le mtanga aluenga o leo, whale pui ma le toe fuata ina, na ia wha tū le lafo ma pasia i le pāle mene, ua toe wha aui ai i tua lea tū la fono. Ua wha iro ai le teitai o le malo o le ato e tapena le lei ia mao popo lea fuafuanga, e ala le tū la fono, o na toe tu ina atu lea i te tonu o le pāle mene. Mo le sira fia le atunuu, o le tausanga i luafe 5, na ave se ai le vaenga o le whare pui mai le mtanga aluenga o leo. Ai wha tuina se pulenga e whea ngai ma le wha foina, o au nanga mo whare pui umai ro tātou o tino. Peita ina toi tu wha tasia le tausanga i luafe 2, ina ua fausia fo i se isi tu la fono e wha tino ai. O wha fita auri na tutupu mai le pulenga o le whare pui, e pe o se sola anga tere ni pāngo tā, ai le 11 na wha o ngā le whare pui fo i tānu malala, na mafu e na toi tu whaatasi le vaenga o whare pui, ma le toi fuata ina, ma le mtanga aluenga o leo se ia o mai, i le teimi nei. I le fuafuanga le malo e whaalu le 5 miliona, mo tāpena ngā umo le whaamna tuina o le tuto tasi o le tunu le masina fowo iuni, le ai amanta le whaai unga le vai o so nei por kalame. O le tala wha tau au tu fowo le tupe wa ta oto ai nei le pāle mene, ua fuafua ai e le malo ma le vai ngā tupe whaalu, i le tausanga fowo ua orua fitu, pe a wha manatu le ono 5 tausanga o le tuto tasi. E lua ma le awha miliona, ua wha iloa le minstao tupe ua fuafua, mo le aso wha ilunga ino le malo ma le atunu u le tausanga fowo. O le polo kalambe o le te wila le masino o Setema, e lua se la wafe le vai ngā tupe,
O le afiso soani e te pena ma whaangai o ai. Lea por kalame e atoa le tausanga nei le tolus fulima tausanga. Talu ona whaatino le malo talu mai, le tausanga e awhi i vaselau i vatasi. Manuia nena ia soifua fuanga mga aluenga, soifua. Pui pui lo ainga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono li mau tausanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua fo iso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tui ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz e vave tui whai ngō fie. Mō whawhesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le poipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Wai se o fa ala me la me, ka ua le ai ai nga manu
Siu fonga bali sunga pele bones mo nei fa fianga mo tanto le nei foi ya oli. Ina o se bali bal tebele wat is bali ba minuto le o te nei le tu la se fun bale lua. Toi fa sala wino tatu tala mai sa mo pena fa fonga yele nei foi ya oli. Lam fana te fa fonga ipa tali tu lai fitu i le afia na nei. Fa ta fiti foi le tu tu nanga le fianga ngal mana. Tipi au tanga vai mo tanto. Talo le tu lai valu le asa tai auto lungu mali tau tua. Vai vai va bene lo vai aso. Mole makala lo vai aso. Oka. Lua se football valu nei masina. Lua iva kai au ko se fulu las ko angai. Aso mua la le a. Aso ngafua. Soli. Fi va bene lo masina la le. E se le manga ia molo kausu fia. Usu male ori o le ili aso male aso. E le vanga pa o ai uma. Po le ale fai mai e latu mamafa ngā ruenga. Po le ale fai mai malulu a e usu fia le tai au. E ke va ia le umianga ku le aso ai uma. O le vave ke lo ngiva ia aso. Fa ko le vave. Ya, fa se fua me. Le foi la tato fatu ya me. Ko tua i mai yuri afar kausanga. Oi vai yo. Ki nganga umar ka longa po e le mafai la vale o mai. Ya. Fa mai on maroon next game. Oi coffee off. Ave a kurso so le dua fa mai next game ya. The next game ya le maroon. Si so ya. Ai vai me lo usuki aki ofu fa coach ai. O langa ma yanga me. O sai mai o le va kursi. O sai mai o le I kapenga kuma. Kabalot la ngase se bala kuka. Malo la bolo ngosa. Malo le fa malos. Wa mai o ringi yo. Le ai ma se vivesi la ko. A le manga yo le popula mai la. E le malo si danga solo. A le popula ye pe le popula. A le tangata wa matu a manu malo la na au le pona po. Kabaloti na jawab tira matu e moto malawa. Ma ua tatu pokalame. E indi so ilantu e mafuta mai. Ia mori alo faangani o tatu tangata matu e mapafanga lele. Ma oi longi pulotu. Talo fai. Ia mori atu alo faanga. Pokalame le fifia mai mal tautu al Radio Samoa. Ni o tatu a inga nei tatu ta mama tina tangata matu tu ina i mapafanga lele. Pape foi malongi pulotu. Ya, o to foi lo ngafa mai tiu te mai nga ruenga i tono fale tangata matua. I lo foi le faingo fi. Ai wa avatu ele tu ya te utou le poto, wa avatu ele tu ya te utou le onsai, wa avatu ele tu ya te utou i loto tele. Ia mameto tia, ma awala ese. E tu te tausia ina i ta mama na i tina matua. Ese le mana ia mo le ngalue. E se le banga ia momore ngalue ai pa uma le fa mani angal to ina malo matu ia anto tausia o lota mama lotina pa malo atu tatu pokala mi anto to ia malo lo ngo sai Patalo vatu lai le to tele la to patalo vatu se apesa mino le uta ole singa ubar kalo nga po mamoya kwairi o le vai ai wa via le fari le fai inga mama le o kwairi pai nga foi manga ia mara do le pin e si bela ku foi da le pai vai vele pa fai inga we foi le pa wala ko Tato Hey Jay, what really ma fai la va hey Jay
Mi ole malo laki malo laki. Fa ia kule malolo lua se fulu lua sudua ngang ama ko mai lo ka ofi o ko le afa mo mo. Ya so ko I fe pe a ko lim fa ia ma ko. Patalo vat eu to pena. Pa puto ai bala inga nai am Samoa ni uli. Yela wi ya fatalo fatu. E aí se me si un kau. Pangi popo ai kule yang po oka. Nita saulo fatalo fatu le dei foi a uli. Aso pesio Josef fatalo fatu va fatalo ba mai. O po te fusi fatalo fatu. Ai kali do ase me anga po ingo kamalo. Ba ka fe fe akula u ka fo ila ko. Bita vale lunga la tele fai le bua tau fai le bua tau ta vale fa malo ati a tau malo fa malosi malo lo tele. Luas fultasi minuto tele tu la semua lua. Datu musika. Alo yau fa fifi. Se ul fa ma fa kalo ngapo. Fa ma fa fuelo ma fa ufa. Papas. Kape nga mailis fa ya ingal kalo ngolu. Langi fatalo fatu ma foto boy la tele. Ua koso kota fo ile as coffee. Pa malo atu to telefone tatu pa anga awe vai valingi yaso. Pa malo atu ya tele tolo mafuta maile ni ya uli. I tono fa mai kalo fai malo la fa malo losi. Se lesi si mesilo le ta u tatu fa mo ile li.
ta pena le whaingo le vaiaso lantou le tātou nei tātou pokalame. Pe ona iai ia le whamanatuina le tātou singafu ini au kilani. Fa pe fo ia le vaiaso ngana Samoa mo tātou. Ia mantua fo ila le whaingo le vaiaso le o le afoi o le vaiaso umia. Pe a wha Samoa. Longa winga, as whaleili, as tona ia sa songafua, aso malolo na tātou. Aso malolo le na tātou. E momo le atolo whaangai au kiukiti o malava. Au kiukiti o malava tātou atunu le ua sauni atu. Ia, mo tātou tālonga pe ona ieli tātou risi nau avatu. Ona ieli so ila tō leo te whisiri mai po a tālonga o isolu. Fatonu ta ele fatalo fatu le fatasi atu ne I aua I Amerika Samoa. Pai mareta fatalo fatu fatele mafuta mai. Soi fomoria ta mai le pesenga le tamaloa alul falai. Alul falai moa. Se pese falai moa. Le watu ne le pea I Samoa. Sini vata so fatalo fatu fatele mafuta mai falongo fatalo fatu falongo. Ya, aula nei le la te fa mana tu mo tatu langa le to tele la to fisili mai lunga tatu pokalame I tatu aku kiti. Ai nu sami ma tatu fu. On sa mai. Ai nu sami mai tatu le fanga. Ola ta alo male le lautina lau de le mai sa longa. Tani fo le vau mai sili ta alo matama le valele mai fale apuna. Lupe siliva mai sa pali ile ta alo mal tuau mai ti bea. O le faula mai le tongo le ata alo mai le waingafa mai ngau tamai. Sa ili malo mai lufi le ata alo mai le pusi ula mai wafato. O le posi ulai mai fualalo o le ata alo mai le vaase ngongo mai fusi safata. Aula na se funu mai le lua ali. Au na se funu mai lua ali. O le ua mawhai ona ausia. Po le mawhai ona o mailunga. Ile sa ilinga leo tātu au. Manatuala, umaloa ia ta alonga ia. Se e mailole au e ono. Ono au. O lele anga I mai lunga. E to e pingi fo. E to e pingi fo ila au na e ono. O malo au na e ongo. Se e mai lo au e tolu. O le tolu lana. O le asa ilia le pingi. Au lana e tolu o le asa ilia le pingi. Roinga. Sfururu au I waiai. Uma la tu talonga. Se e mai au e ono. Salu top 6. Uma mai au e ono. Pingi mai lo le tolu. Tolu la au. O leo le asa e mai. Mole tatu sa iringa sampini. Au ai e tamaitai. Leo whatatali I ole vai mai tarunga manono I se au e maru malo mari papaloa ma teine ole valele I la semi-final. Rona winga la o ai e malo mari papaloa ma teine ole valele. Ole a saurua la pingi mali au aria ole mai tarunga manono. Ia, o tatu au nai mamoli atu ia lo whaanga. Ioe, au e whafonga mai le awal tonu. Ia, o leo sao mai lunga le awal tonu. Leo sao mai lunga. Waila le mangai. Ia ongo sa. Tatu tuli matai. O ai le au le lasi e marisang pingi. Patalafati ya Christina Tua. Patalafati ya Pasta Pue Malifatua ya Elsie. Ya Elsie Male au fingaluenga I Melepone. Au sitaria mori tele ngaluenga. Vai famingoi. Avaton le jula se fulma lua se mai disi neo tatu musika bol malo tatu watunu. Awolo fatoi mol au ngasa se. Au kuka. Say bye, pupu kole aiga
su vai ile mamau o le ala o ke fiu e la au ke leilo a peka ke aka foi mai le fale lulu loka ulu aku foi ga ulu ai uma calo fai fa pe au fie ku aku fuje mapiuki se suga silia ona fa uma uo so uma e fula fula ilo ufa aku ile umukuka leta utoga sega ele o au se pologa saulo atafa atofa umalo ufie faiava ke moe ile ako e vave ala au le ai o se fato aga e ko akele kama o le sifio kaka o le matua pai e lava a o aga kaka se gaolo aka e fa kulifi ile ala e o ile taulaga o le va o mala e misima se tupe ile kaga mali e mai o e suga o le kogulega o le a o ufo i kua si lava male famoni ai vave ai ona oti na o leo mau mai ai uma me ai e leo au se ai sua vai a fai ua mula upa anunu mana tua tia ai ile lapisi e la foiai mea ai le o le pini lapisi masani langa ile ai masivainga o mea ai mauna lapisi e fa ama umaua tama ki Turiki all together Auckland Oso Sol fe o kausinga iau makari ila manga iau lau ka vali fou La boi a museo so bai o le Enterprise Motor Group man ka mo usu ia kai awangi le yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akure a fi o show lau ka mai lunga lau ala. Pa o koinga ka vale. Piki apu SUV, van, so koinga ka vale ha. O feet faltava. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua korfa. Enterprise Motor Group man kau. Sa ili, fili, ma ave loa lau ta vale. Tātou whaamanato le vai aso o le ngangana Samoa i le Air Veni Pacific. Whaatau sau la e au lele lava. Matango fie la e lei ese. Whaapea o la tau i tu tono o le tātou whale o loa o le Air Veni Pacific. Te tala i le aso ngafuanga i le aso whareile. Mai le se furu i le tai au anga i le ono i le afiafi. Asu to anai i le se furu i tai au anga i le wha i le afiafi. Le Air Veni Pacific. I le Auckland Airport Shopping Centre, wafsanga i tonu lava malifale ainga o KFC, lata ana i le warehouse, tuatu C1, John Gota Drive, Mangele. Ua mawhai nei o na whaatau wantu tōpapa le Digicel i lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo se leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga Fiti, mawaru atu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo ai sau tapap a le Digicel. Pe lafo ai fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga Fiti, mawaru atu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. E te sila fia wa te tala ina neile San Palmo lunch ma dinner buffet. Ama tātu le aso lua, 5 me, lua o lua ono. Lunch, ama tātu le afas frutasi se e pa ia le lua. Dinner, ama tamai le aso tofi mai le afa o le 5. A faila o talini au malo. O wa fia failonga ina fo i se aso fapito. A fifio mai matala mai ao. Ivas Furuiva Atkinson Avenue o Tahuhu. Po le whaasotai mai le lua 5 fa o. Po le olua fitu, lua o ono, iwa o lua tasi. Radio Samoa Tasi 5 tolu Amo Radio Samoa Tasi 5 tolu Amo
7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Tau mō le aso. Ino sia ona o le fina ngalo o le atua. Hated in God's love. Kenese mata upu e tolus fulu ma le fitu, a olona foi upu e luas fulu ma le valu. Ona o ane lea o tangata mitiana. O e whaatau oa. Ona lato sisi a e lea ma ave ia Iosefa ai le lua. Ma latou whaatau ia Iosefa, i sa Maeli, i tupe lua fulu. Ona latou avatua lea o Iosefa, i aiku pito. Ino sia, ona ole fina ngalo o le atua. Hated in God's love. Ua manino I le vaenga lea o le tala. Le leanga o loto o uso Iosefa ia Iosefa. E mafua, ona o miti ale tama o Iosefa, na whaali mai iai le atua, I lona vala awina, e whai ma whaaola I lona ainga. Peitai, e le o manino, e le o silafia, e uso o Iosefa, o miti a Iosefa, o le fina ngalo pa ia, ma le fina ngalo mamana o le atua. Ua ino sia Iosefa, ona o le fina ngalo pa ia o le atua, e fai o ia ma whaaola, I lona ainga, I se aso o iluma. O le miti a le tama o Iosefa. O le fina ngalo pa ia lea o le atua. Mo Iakopo malana whaanau e toa se fulu, ma le toa lua. E mua atu Iosefa I aiku pito. A o I le taimi e fina ngalo ai le atua. Ona whaapea fo I lea, ona malanga atu Iakopo malona ainga. E no nofo, mau I aiku pito. Ua leanga loto o uso Iosefa ia Iosefa. Ona o miti. Ona o le fina ngalo o le atua. Fai le miti mua. Ua ifo uma fusi saito e se fulu maletasi. O uso ia o Iosefa. Ia Iosefa. Fai le miti lona lua. O le la ma le masina ma fetu e se fulu maletasi. Ua li o uma ia Iosefa. Ma tau fai ifo ia Iosefa. E le tio sesi I le ti ngā o loto o le whanau a Iakopo. Ona e fōringa mai le miti. E iai le teng. E tau fai ifo umai. Le whanau e se fulu maretasi. Ale toia ina o Iakopo. Ia Iosefa. A o le fina ngalo pa ia lea o le atua. E iai le teimi e mawhatia mati ngā ina ai Iakopo. Malana whanau. Ae ua vala au wina Iosefa. Ina ia mua I ai kupito. O ia lea. E fai ma whaaola. Mō le nuu tele.
e whāna wina mai le ngafa o Abraham, le tama o Isaako, malo la tauta mā o Iakopo. Samoai, i nei aso, a whao ngā ina lou soifua i le ngā ruenga le atua. A whao ngā ina lou soifua i se mea elelei. A whao ngā ina lou soifua e tautua ma au auna i tangata. E inosia lava oe. O le mea pito i matautia lea i nei aso. A whao ngā ina lo tātou wola. I mea elelei. Mo le manuia o tangata lautele. E inosia i tātou. A o le tala i le tama o Iosef. O le inosia ina o ia. Ona o le fina ngalo o le atua. Na a mata mai i totonu o lona a inga. O ona lava uso. Ua inosia maanga leanga, ma fau leanga i a Iosefa. E le o i loa ina e le nei a inga. O le fina ngalo lea o le atua. Samoai. E iai teimi le whao ngā ina o au tāleni, o louto mai, o louanga waa, i le fina ngalo pa ia o le atua, e ino sia lava oe e tangata. Peitai, o le tā ua, o le wala awina o Iosefa, na langona ina i Iosefa, lona whaatau waa. Na langona ina i Iosefa, lona loto māua lalo. Na langona ina i Iosefa, o ia, o le tangata whaatau waa, ua wha o ngā ina e le atua, mō lona fina ngalo pa ia, e whaima whaola i lona a inga. Teletai, e lei loa ai e tangata, ua wha o ngā ina lou soifua, ua wha o ngā ina lo tātou wola, e le atua, i mea le lei, mo le manuia lau tele o tangata. A inosia oe, ona o le tautua ina o tangata, ona o le whainga o se mea le lei, ma naia si whale a onga a le tama o Iosefa. Ia langona, lou loto māua lalo. Ia e langona, lou whaatau wha. Ona ua wha o ngā ina oe, e lea tua i lona lava fina ngalo pa ia. Tātou te talo. Lea tua e inosia i mātou, pe a wha o ngā ina mō lou fina ngalo. Ai lava o lea o a onga lea, ua mātou maua mai lou walo pele o Yesu Keriso. Na inosia matuu la fua ina, ona o le ngā luenga whaaola mō tangata. Fesoasoa ni maia i a mātou fe au ma ngā luenga o le nei aso, e tonu malelei ai mea uma. Lou lava suafa Yesu lo mātou walii, ma lo mātou whaola, ua mātou tatalo atua i nei. Katapu atu ki he whare o kalani walu. Kaya taang e Tato atu ya satani fa umaita mea totino Leola vivi imaleta pua iloa iga uata unisi Famalo si mai mafia fia mai tato si le papetai Yesu le matai Tato atu ya satani fa umaita mea totino Leola vivi imaleta pua iloa iga uata unisi Famalo si mai mafia fia mai tato si le papetai Yesu le matai Perse fia fia si va ma vivi Perse fia fia si va ma vivi Alleluia
mai fia fia vivi ia o oe fia fia moe ini Uma o lelo tu ai nati nati mai le to ana iu atu ai ona fai fia fia vivi O toa tina wha malo si mai tatou sauni gao fai O au le tamai fia fia vivi ia o oe fia fia moe ini Uma o lelo tu ai nati nati mai le to ana iu atu ai ona fai fia fia vivi Pese fia fia siva ma vivi Pese fia fia siva ma vivi Alleluia Ma fia fia Pese fia fia siva ma vivi Pese fia fia siva ma vivi Alleluia Ma fia fia That guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Ashik Homes Limited. Wale taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talafu. E mawhai ona mātou fisosoani. Ole finance e mawhai ona amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawawe. Ashik Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima I le olua tasi lua fitu o Valuli Maiva. Olua tasi lua fitu o Valuli Maiva. Ashik Homes Limited. Amata I le aso mo se tae au manuia. Sunga, o whenga whākau e lo kāwale whau maunga Max Ila. Se nga uka amilo i au kilangi. Mo koe fwoi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka awar. A ole me piko sili. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta awale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Le Shine Dental. Lau fale wha inifo wha moemoeina. Lato te whaia fōwha te alanoa ngō unifo. Ia so lulu tai tasi. Te le awala me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa I le 5 Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu o nonu wha. Lua fitu o nonu wha. Mo le Shine Dental. E ia inga whapitoa. Toe ono militan tano le tūlai tasi. Mātango fia foi le upolofola le atua mo tātou le nei aoli. Whaaftai au tātou loto I le li. Ui ana tele lu tau ma whawhitau li ma me tupo le langa ma le soifuanga. Ai saua le upo le atua e moli o tātou loto le file mū. Saua le fionga le atua e whaatofi mali o tātou tangata. E mole ale ngang whaaftik tele la varsunga whaafengaina. Tāpena ina le pokrame. Reverend Sone ngafa pe ona yele tātou tautua ma le unanga mo le mamalo le tātou watanu. Ia ma tātou le nei tai au. Le alawa e whaafonga I le tāu o le upo le atua mo tātou. Ia wa whaile o se sosani o se lutau o se whamalosi mo oe whamalosi mo tāu ai o le upo le tua tātou whaftai e pēa ia wanoe au mai mo tātou le angolo langa mo le seifuanga o le tātou iai ia e te limano nuai me lu itawina ai lo tātou wola ai whaftai ia e te whaalongo mo whaalongolongo I le upo le li. Mo wele si whaasiri ngā malos. Se baila ia leo nisi o tātou wharinga lu tonu mai lunga o tātou tautua. Mana tua la unanga ma tautua le tātou le Casa Pets and Appliances. O loo whaanga solo le tele o lātou pa u I seki o moenga, seki ngofoa, TV, telefoni ma le tele o tātou uloa. Whailo I eina e whaafonga le tātou Radio Samoa, malana poklame, I le nei whaasalaunga e mawai se mea lofa a le Casa Pets and Appliances mo tātou. A whione la ia le whawhitu wha. Great South Road ina I Otahuhu. Po le tolu whituiwa Great North Road ina I Henderson.
Pala wana telefone over se lau lua lima whambalu o omilo le numera lua mo o tahuhu al numero tasi mo Henderson. Awane ngalo sa utusi al tatu wa filifili mal tatu utusi al songa. Leo mo tatu utusi na lua i tatu ofisa. Wala umaile lua tasi lima vitolu lua tasi lima i vitolu. Ya pete suma i fot tatu tuatusi al tolu pa tolu wono Hopola Avenue nei Manukau. Oka sa utusi lunga upenga tfailangi tanga yana le subreddit.samo.co.nz. Oka ese tusi mo fai malo fai nei wainga. Mai se la tolo o au mawisi atunu. Am fai oka mai sa utusi lunga tanto. Subreddit.samo.co.nz. Fa pe sa ola tilo ilo wa ayatu. Ia I Station News o leo olo mo misamoa. I Station li o lena maua tu malai balele o le alu ese mai. Ia Station na lu fatata tu fapena. Station o le ina tau ese mai malai balele. I fale olo ai maua. Mana tuana yel fatata no ngali malo le malo. Ale tanga luenga malo matusitala. Na fesiringi aile tu sitala, niso tu sitala. Ile vaiaso nte atu nei. Po lea se tilo, a oani su enga wanga i aile mtanga luenga leo. Ile whaavlawe fo ile tupu mai I Vietnam. I tama I fiarum whana fo ile tatu watunu. Fai mai leo le mtanga luenga, o loo ta oto atu se I fai a lantuk su enga. O loo fai a lantuk su enga. Eila le fatabale le una lei rentals o le una lei ia pe al fatabale na lute va vai tu ilunga lea eta ua mai ai o lea o lo au mai lunga ua tau fi ai se tasi o li alu ese mal mala balele ai mawolo o lea la ta autopela isu engal mtanga lunga leo ta autopela mtanga lunga leo ila tu fo isu enga pe yai ni so ta inga Iei ni fiso ta inga, ma le whaavlavele tupu mai, lea afia na iei ia, na ialu mwhana o le tātua atu no to lua. Awa u tilo whai lunga upenga te whailangi, wa iei tu singa wā ngai, whai mai. E iei tangata o le malo, le iei tua. Ia tate le whai si tala. Pāua le tua lalo, e a wane tua ia fo le malo, nei mea. Oni tua ia langa o le afu tatu tilo atu fai mai ia ai fo le malo I tangata le malo o le tua lalo ia le pokalame tau tua na matatou a mauti noa tatu tatalo o le tatu tatalo ai tu ulu mo le li mo nei fa vlave tu lai mai a misi fo ia nei nei alo le tatu atunu nei se ainga tu upel mtanga luenga lolo o lo fa nga solo la tu su enga ta autopel mtanga luenga le loya la tu suenga ia au foi ni tatu tau de pu malafo a mel finga malo oi si tatu falongolongo tatu wa ai po feanga yesu suenga la ton mtanga luenga le lo ia oi ole afi ai oi fo inicio ole ai oi fo inicio ole a o lo la fi ai o me umana au le tau ia o ni tatu vavi oni tatu vavi lungo penga te failangi po ni ia tatu Wava ai, ia matatalo mo tatu watunu. I mea i olo tula I mai, a me se fo ili nei mata upu. Ti leo lo tula I mai. Ia wa, ti lea ila afianga al tatu watunu. E leo tatu nungo ti lea ila afianga o Samoa. Ile lalo langi. A me se mea i o tutupu mai lei tu ma lei tu ar kilope. Ia tatalo ane mo tatu watunu. Fua ia ingei konga fiking, nei fisota inga, manife o inga. Oka se makaukia. E matautia. O le vaenga nai tau e fori tatu te talo mo tatu watunu o Samoa. Ina ia awane I o atuaine ia afianga manehi awala. I mea e ono afiali soifua o tatu tangata. Ia amesene tatu whanau wa afia tatou lewa I teimi. Ia o le matala tatu te talo le li. Ia mai le poto ma le matala ia ti tatou. Ina ia mawhai o na whautauta ma tatu loa. Me te tau on tatu oi whai. Ma me te tau le tau on tatu whai. Al tu alalo ana al pokalame titia mo fifia mai. Tono tatu lo te fali, te va ai ainga, ma tua mfanau, to e fa pot. To e au mai ia me ia sola, to e va ai afiafi fale ainga, tala noa fa soa.
whaasoa I whanau, tala no I whanau, aua ni tu whaua. Tātou no leitu lai tasi, whawau tātou pokalawe, pe a mai a tātou telefou, le ngana Britannia. Te alofa Samoa, o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga, ma mai mo mai pea I le Radio Samoa. Yeehaw! In this update, the government appears to be sticking to a strict philosophy on Nicola Willis's final budget before the election. She'll lay out the Crown's spending plan and the state of the books in the next hour. Major announcements already made include reforms to social housing, culling the student fees-free scheme and slashing the public sector. Senior reporter, political reporter that is, Azaria Howell, says much of the picture is already drawn. This is going to be more like a bread and butter budget, a focus on the basics, the core public services that Kiwis need, things like roads and hospitals and schools and things people often expect the government to pay for. Believe Donald Trump and Iran both want the war over, but neither seems to be budging. Confusion remains around peace negotiations. The White House is denying an Iranian state television claim the US is willing to lift sanctions in return for reopening the Strait of Hormuz. Political analyst Dan Schnur says both countries need deals. He says the war is troubling Republicans, who fear political repercussions from the economic fallout as midterm elections approach. So both Trump and the Iranians want this to be over, but neither one can afford to be seen like they're backing down. So what you're seeing is both sides trying to come to a deal that they can brag about winning. A man's been charged with contempt of court after police seized a house in Kowarau today. The property was occupied by Slobodan Milosevic, son of former mongrel mob Kowarau president Frank Milosevic. Jamie Cunningham has more. In 2018, both men were arrested as part of Operation Notice, in which 50 people were arrested in relation to meth distribution by the mongrel mob. Police say Operation Notice disrupted a group of people, causing a significant amount of harm to the community. They say they will have continued presence at the property. That's news. In sport, CEO Colin Mansbridge is adamant a week in the headlines won't derail the Crusaders Super Rugby title defence. Mansbridge admits the timing of Scott Hansen taking over from Rob Penny as head coach in 2027 wasn't ideal, but they're still focused on finishing their campaign well. Outgoing Crystal manager Oliver Glasner believes Crystal Palace can win more titles after snaring the UEFA Conference League, their first ever trophy in Europe. It's a good chapter to read in the Crystal Palace book, but other chapters will follow. And more than 50,000 tickets remain unsold for next weekend's Football World Cup, a warm-up match between the All Whites and England in Tampa. That is sport. Hey, hey! Oh. Limoi betul, amo.
Mauli. Man mo dyan salam 5 of Fianga mo tanto ino was 4 minuto te nei ia leitu lai tas. Daliwa tu le atunu le fa'uino tu mga lua ngolo toi. Pa malo atu lo sai malo fo le pali tu ma 5 alo flima. Ia ma toi fa malo atu nei te mam le tina ma tu mo to malawa. Le fo ma fu te mai le ni yaso. Pa te telefon mo tampo inga. Mai so tu 5 mo tu tiute. Ya o lo fianga ya so malava. Pa malo atu lava ya te utou ma muli atu lo fanga ya te utou e pele anga le leo le tua ya te utou te mam tina ma tua mo pele to malos o fa malo longa le ya te utou wala tu fenga yo tu tiu te manga duenga to no mauta malawa ya o la fia fa wa tala fu ilia ni vai taimi tatu tilo le finga talo langa mo sei fuanga ala vanoi Oni fa ta malai tatu tono tatu ainga. Toi a apa toi a maia. Ya solai tono tatu ainga. Toi fa poto mai le whanau. Toi vala au le whanau. O mai toi whai le roto le fiafi. Ioi. Toi pese le roto le fiafi. A fa pe ua misi ya te oi malu ainga. Tu tono atu nu uli nei o tatu ye. Oni misi. A pisi tele tatu i tu te mga luenga. E tango a tatu e whai le mea oni tatu pisi. Tato fuala ia i lo langa mar se fuanga ne wo ye tato. E leo to e whaingo fie. Ai mai se atu pulang talavou, ai mai se tato whanau. O lea la ua lai taun tato whaia. Tato to e mana tu natu lola ia lea i lava i teimi. Na fufua mai ei o tato o langa tato wa lea e tato te limas fuktau sanganga i lunga. Sa tato wawa i lava i teimi. E pese loto to ina malo matua lea fiafi. E vala au o fia lava i te iai. E te tau ana e iei teimi o whainga lotu le fiafi. E matu le popo ingal tamama le tinai le whanau. E whaasoa, e tala noa. A ofo ilana le whai lotu tamai titi le fiafi. E umai, e tu walto ina ilunga polo matua sasa, e fuwe. E le whapena whapiripelea tatu i lava i teimi. O lea le unga na iei. Lea o le tapenanga na newa i teimi mo tatu tangata matutua. Alfsili, o whaawau pia lea vaenga tu tono lo i o tatu ainga. O whaawau pia lea vaenga, na tatu sauai. A whape o tatu tilo wa tele vaenga wa awhia i whanau. Ma tatu wawa aile tele o tū maanga, ma le sawa le o langa wa awhia i whanau. Ai ale sawa o le aisa ma whaau whaasaina newa i temi wa awhia i tupulanga. O le ale fi au momoli e te taun tātou whaia. A o le ase fi soa soani mō tātou whanau. O le toi au mai au whanau le fiafi. Toi au mai. Tata noa. O ne pisi tele tātou i mea i ma o. Ai a pisi tātou. Toi au mai le leli whanau. Toi pese le lotu wa fiafi. Au ane i tu ua le leo le matua. Tau tala. Wha soa. Tufa. O le matua ia alofa, e le tuua lana tautala. O le matua ia e pele lona loto lana whanau, e ave iai le upu alofa. Whaasao, whaatonu, a oai. O le tua lalo nā te tia mo newa i teimu tātu iai, ta te vai alofa i nei whanau. A fianga pe o nei fo i nei whanau i ria tunu, ma nei whaulawe tūra me. Ta te lewa pe tau le pua malafo, ta te tatalo i leli. I ei le file e mua le atua. I tu tono a inga, ai meise i lantou wa afia. Ai, o awa noa fo ia, e tā pena i le atua, se i la langa mai le si mea lai e ufi ufi. A whapea la ua afia lea ia nei nei whanau. E ei tangata o laitua nei mea, se i la langa mai lunga, a lua afia nei whanau. O le ale me tau tātou whaia, i tu alalo ana te tia mo tātou, sa mo le atu pele, tātou tatalo mo nei ni whanau, tatalo mo ainga, tatalo mo tātou atunu o Samoa, awani i awhia, le au amatau na ofia tua, mea i o tātou tiro ai, i leitu ma leitu le lalangi, tā ofila, awani i o itono Samoa. I o fo itono lo ainga ni atunu lo tātou iai, e te mi te wala uatu i lau tama o whaingatā. E te mi whaingatā ia tātou matua ona whaise whaatonunga i lau tama langa ea. Langa te wa iantu o oso le tino, o maua le malosi, o maua le tupe. Ia,
ai tātou toi au mai ia le o langa sa tātou iei toi au mai whanau toi whatatanoa pasoa whai ngā lotu i awhiawhi tala le panoa le ale me mana o tamai te whasoa me o lātou langona se i whalongolongo mātua ia ma au whakni tuua le upu whape so ngā veanga kale kamaki o leua wa māku kua whai le ai ngai makua o ia ngā kongi a o le ala ngai makua o e o le aike a o ngā ia e whai alu ko orua e kere kua kala luka mamalu ki ngā ia o e whaakongu a le angal nei vai te me malu tu la fono e au mai le atua le whaatangana ia te o mātua e te tau tala i la meo tonu i lau whana awangi kako popole le kula fonga ai tatu te talo i le taimi panga noa e te whaasoa i lau whanau ma tuwha ia ina ia manuia lo langa te maiti ea ola taitana fisoasali nei vai taimi la taita whainatu analo mo le mamalo le tatu wantino e le o mātua uma e le o a inga uma i te tupu ai me whaapea e aua nei tatu a fia aua nei tatu wa ia tu lo wa ma ia ka mai ia langa o whanga wai le kai avengi upu no e ili si taimi e latu tangata la latu male maftianga ai latu whaalongo i anto oe ma ke ia le wali ualo na langona te ia la ia le wa suilo na mafau e avea foi oe se whaamarianga na tangata ia au le tatu pipi ia i leli o le tatu pipi ia i leli talo lisi ainga mo lisi ainga me se whanau nei vai taimi ai loa ua alu lau kama malako ia au te whape mai ia alu e su se meke ngofai o sa angawa i kang feku usi o wala ai loa ua alu malu ta talo i leli i le atua to au mai si taimi a maisi o atali i le whale a ua alu ia se i alu pe whamariro ngoloko ai alofangia awari tu lafo ina ia te ia Fulfito minute o te nei ia leitu la e tasi nunga te tu le Samoa. Al tatu pokala nei vai ngaleso. Au lo fatu e tu uma la fenga tiu te mangaru enga. Manuel ni yanso. Me fai le mo. Now I la
two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bowel screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. What anymore, Nana? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masinin tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Mom, Dad, I see e te lua pisa so oi. E whē e alu so oi ai, Mum. E whaalu ai tātou tupe. O te le lava. Le lua misa so oi a uluma o masini poka. Ua mafu ai le vevesi o o lua. Ai whaafafunga fo'i. Wala aule au nanga, ale mapu maya, ile o valusulau. Lua tasi, lua lua. Tala no iai, paaso le mu iai. E mawai lo o lua fia. O valusulau, lua tasi, lua. I love you, Mum. I love you, Dad. Eva mai pea I the radio kasi lima I wakolu amo au ngā tele sunga mo Musa mea taulia ya kotuluma Faifo ise swinga ua samola ala a ole fina o masaili tuli ole sini Faima fa amoe ile ali E tele fainga ta tele fo iyo kuwa puanga Ai a etu lava tu uile atu aleanga Fina o ya malo awa oseluma na ifaile loto mawalalo mawaleo no sai Bailo Vivi
down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Au te whawhila e whai tātou tunu, mai tātou pot kalame, o le areto le ola i le nei aso, whaatalofa atu fo i te oia mawhai o na so tai mai i le nei aso. O le kolose tolu o le whaiupu le sfuru lima e whapea, ia pule fo i le file mu o le tua i o outou loto, o le mea lea ua wala awina i outou e whai matino e tasi. O le upu mo o le aso le nei, o le file mu i le wā o tangata, e mai le tua. O le manaonga mo le file mu i le vāo tangata i le taimile nei. O se mea ua matua mana o mia lava e le lalolangi antoa. Awa e ai le vāo malo e whapena fo i le vā i te tonu o atunuu e o mai fo i te tonu tātou fo i atunuu i le vā o ainga. O ua matua te le lava ia le whenu miai ma le whemisa i o tangata. Pat o le whanoanoanga e le mawhai e a tātou upu o ngā whaaleleia le vāo tangata. Wei loa e ke le tau mawhai ngolo, tau mawhai ai le lalolangi le nei taimi whai seminai le meno nofo le leia i tangata o le whaalelei ngō tangata. Ka kukau mawhai le tātou malo si e whai. E le mawhai au kaku o whaalelei tangata. A tau le mawhai o ngā whaalelei singa taimi. Ai i le unga le aso. E koe le anga fo i loto tangata. E koe kaua i misa fo i tangata. E toi va tau fo i malo. E mafu mai o wa e vai fo i le awala le asa fai le tele o te tai o malo i le tua nai ma le history o tangata o le tele o taimi tala noa i tai tai. Ina ia mauale no fo le lei. Nga o singa taimi o ngofo le lei ai o mai le taimi le nei. E le ima vai lava ma uma me nei o taua ma fe vai inga i le va o tangata. Ia tunu e mai se fo i inu. O le mafu anga. Ona o le whawhita auli, o lo nofo i le loto le tangata. Awa o le loto le tangata, o mea siri nei kaunga e mangatua, o le loto le tangata na whanau mai ia, e whaanatura o na whaina i mea ngei, e le anga le loto le tangata. E a whaina il mele o le manatu whapito, o le selfish. Manatu e a whaina melo na lua, e a whaina il mele o le matapepea, o le greedy, matapepea. Mana o tele, ma le melo na tolu, e a whaina le loto le tangata, le melea o le loto leanga, jealousy, loto leanga. Pagi lola, o le natura ia e ali mai, i le loto so se tangata, e whanau mai, i le lalolangi le nei. Le ke wa ai al tusi fo ile ia ko polo na mta upe whafa. E mai whea taua ma misa o lo ia teutou. Ai wa ai kalanga i lalo e whai mai, e mai le loto. O le loto lava, a whaale ngā kula lo loto e a whaina i mea nā ngai whaangau mai ma oe. O le mafuanga lea, tātou te mo mi ai, o na talia lea li whaola o Yesu i to tonu o tātou loto. Awa a fio Yesu i lo loto. O na wheliwa ina lea ele tua, o lo loto leanga, manatu whaapito, fia sili, whaamaualunga, mea umanga kumoe lo loto. Na te suia lo loto le ngā ua pisia i lea ngasala. I lea lofo lea tua, e nofo i tu tonu o lo loto. O le mana o ngā siri la o na mo o mia, e tangata i le nei taimi, e mauaile file mu. O le wheliwa ina whaalea nganga i tu tonu o lo loto. A wafo, a o ngā wheliwa ina lo loto. O na maua le oe, le loto fau whai mai ai tala kuspaia. O le loto le lei whai mai tāwita, ia e whaia se loto fau, se loto mama i tu tonu e atea. Whapewhio na tupu nā mea. Ina ua e whatanga le alii o le ola olo na suafa o Yesu e fio i tu tonu o lo loto. Le tua se e so swani, so se tasi o whafonga le yaso. O iei se loto leanga, se loto whapito, ma se manatu whapito, i pa iai le aola ua fio i le nei aso. Whawhitai Yesu. Amen.
Jesus set me free. I'm so glad that Jesus set me free. I'm so glad that Jesus set me free. I'm singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Wow, fia, lava fasa o loto awe Yesu. Wow, fia, lava fasa o loto awe Yesu. Wow, fia, lava fasa o loto awe Yesu. Pese vidima, hallelujah, fasa o loto awe Yesu. Satan had me bound, but Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Saving glory, hallelujah, Jesus set me free. Sanotia awele filia e pasa o loto Yesu. Sanotia awele filia e pasa o loto Yesu. Sanotia awele filia e pasa o loto Yesu. Pese vivima, hallelujah, pasa o loto Yesu. To see my way, chains on my soul, heavy every day. Then I heard the truth came to live my path. Race in my heart, I go the aftermath. No more rebuke, no shame, I'm brand new. See, I'm so glad that Jesus set me free. I'm so glad, set me free. Off those chains, hey, get it victory. Never tried to hold me, but I wrote that key. Now I'm shouting out loud, Christ rescue me. Areto le ola mo tātou le nei auli pa ne whaafonga mai ai e se le mātanga ngō fia ma le mana ia fo i o le whala i au mo tātou le nei asu. O le taulongolongo lava le upo le li o le whaamaris au a lea mo tātou e le mo whai lava na tuua a tā pena o tātou wala le tino tātou tā ngofi fo i whai mea whangai o tātou tino a tā pena fo i lo tātou wala whale nganga i tau fo i ona saunia le le. Le a fionga le atua mo le tātou wala whale nganga. Pāleni mea umu. E a whangalau tātou wala whale nganga. Ia e whangalau upo le atua. Tasi e mo le tātou ona pongi mo le tātou talo. Mo le whaitau wala upo le li. Ina ia whaamaris au i mo tātou wala whale nganga. Whaila ia le e le tātou wala whale nganga ona te e atu mea le tino. O mea tātou te ilo e ono a fiai tātou. E a whanga nei o tātou tino. A fula lea a whanga tātou tino tātou ai o tātou pa e tu lor whafunga le tunu. Ea o saule mare le lava. Ngā loi lo na whait whaftai le atua. Ngā loi fo ima le telo me tau ona whai mole ai. Pe aso on whanga o tātou tino le se senga le na. Ai whaftai le atua le ai mo le avanua e tātou te whanongolongo ilana upu pe ona ili po kalamela reto le ola mo tātou le nei auli. I o le whatawhiti fo ile nā o le aunanga ma le tautua po le whorafloino le whionga le li. Tātou po kalamela reto le ola sunga le whawhengainga. Ia la whae le kopa. Pasa alotoina tātou i Yesu. E hala ilona maliu mo lonto e tū. Pasa alotoina tātou mai leia le li o lalang. Mai le fili mana ufanfana. Pasa alotoina tātou mai mai. Pasa alotoina tātou mea umalawa le toto Yesu. Tātou talitonu whatuatua i ante ia. Tā pena le atua mea umamo tātou lana whanau. Toi tau whai atu tātou so ta inga malisunga tong sia le nei auli. Ia ilana tautua mara unanga i o le mosia wano mo tātou.
to see my way, chains on my ala to mo le fa ponga mo le aso tai au le tu songa tungsia wala wana le olo tasi fa fi tono lima fatasi olo tasi fa fi tono lima fatasi telefoni na songa ya tungsia e te mo ye la na tutua ile nei ya oli te le wati le o to e luas fuma tasi minute ona talo le tu lai lua mai tatu fa fi fianga le se mo le o tatu fa sisilanga Iava ai atu e wae sau Whaasese mai pe au O te whaatali atu, o te whaatali se i e sau Iava ai atu e wae sau Whaasese mai pe au O te whaatali atu, o te whaatali se i e sau Talo whai a te oe malo wha moe moe Ua ta whiu tau wha atonu oe Wha a pea ahi ole sa olea Tau lele a tau tino atu pea O ti whiga mea na ele aise au gana o lo uma Mauro unu malo waiga La upele awa nei whagaloina O te moe i le po, o te moe ngiti o foliga E mauro unu malo waiga La upele awa nei whagaloina O te moe i le po, o te moe ngiti o foliga Talo whai a te oe malo wha moe moe Ua ta whiu tau wha atonu oe Wha a pea ai ole sa olea Tau lele a tau tino atu pea O ti whiga mea na ele aise au gana o lo uma Se pa usisi o whaapuna i le soga i miti O o moe i le umu pe aluga i se pula we ta mosu O o whea o i ai se pa usisi o whaapuna i le soga i miti O o moe i le umu pe aluga i se pula we ta mosu Talo whai a te oe malo wha moe moe Ua ta whiu tau wha atonu oe Wha a pea ai ole sa olea Tau lele a tau tino atu pea O ti whiga mea na ele aise au gana o lo uma O ti whiga mea na ele aise au gana o lo uma Leisa tātou whazisilanga leua tonu mai tono tātou po kalamele nei a ole ea la mwhaitu nātou wale no fsirifia le tātou wa tino le tātou whazisilanga mo muale nei a whazisilanga le whianga popo i savai Whasilanga nei whasina tonu lava I alum tama whanau a suli uma o alum tama whanau a le whianga popo e savai o lo ralam papa au au kila nei ma so se tasi e fiatongi I a sana maa a wale wha moi o le toe fausia ina o le malu malu tau poe le kalsia e whakasai tu tonu o le tātou nuu
O le awhaia le tātou whelo inga o Tara Art Centre i le aso tōru sifuru me, i le taimi le tulai tasi i le uli whaasolo atu le tulai lima le awhiawhi. E muna umia lau awai mai, tātou suala pule ma whaasoa, lima sultan la le tātou restala, mana tua mai tau la fonga, a wā ia le tau amataina o le nei foi wha moe i le awa ma le wha alar tele. Wha moe o le auli atu le na aso ua tupoina, tātou whelo iai le lofo le tātou matai. Wha avtai, sa inia le nei wha silanga e le whailau tusi, ma le laulau o le maftanga, alo matama whanau o popua. Whasilanga le nei ale tu malo si umu, talo sanga mai le kalesia o le EI Pithen Worship Center is umu lava Mosef Soasani tau seleni. Waloa lea wha moe moe, walama whai wina fo i ala ngā luenga o le maota o le tua, o le whaif au i a tiu lama maunga tai mai vai e, pa ia lava lea i tama o le whale i a te o matu ia. Le matua ia usoli i, sanfu iane ma le whaleata, lau whutalainga lutu, whaleatua, a fia le leia sui whatau, whaifi au Soasani i a mano yuelu, fata si amanu. Whapea fo le whaletua i a mule uma tu pola i tu la, o lupe whalele uma ia, a i tolu o si umo. O le i tu la e wha i le aso tona inei, i le aso tolu se fulu, i le lawa o tuu tula pou, tātou te amatai i le taalonga pinko, e pei ona tasi iai i le whautanga i le fono talua nei. Ai sa wha le tonu so tainga wha asalaunga. E lima ia baenga o le mtawhale, wha tasi iai ia malau malua fiafi, wha mole, wha malosi mai. To e pau lava lea o le tātou tā ia mauloa ma le whao tulou. E le to iai lava ia se tala mai, po talatu, wha moe o le a tātou whelo iai le angare lei o le atua, wha aftektele. O le whaasisilanga le neil maftanga ma le malu whanalili. To ia whangalu le whati o pa ia sau saunga tā Samoa, ma oto a o se alao. Ai whaasiro tonu le nei whaasalaunga, i alo mtoma whanau ma le malu whalealili, o alalam papa au kilani. O la whaia stātu whelo inga le asitonai, se fulma le tolu o Iuni, i le itu lai tasi i le oli, i le tuatusi, o le whantasi, Kerry Kier Drive i Flatbush i Omsten, ma i Manukau, i hawhio mai tātu soala pule whaatasi, i le tātu whamoemoe mo le tausanga fau whaatai, sa inia e le taitei fono ma le lau. Ia, pauana o tātou whaasisilanga leo taunu mai. E leo whaasisilanga, ia pau i o whaasisilanga lewa vai atu al whaingola vai aso la tau. Taipale watila o tau sifumal tolu minuta tale o leitu la lua. Ia, tapere pera fwoi tātou e tau ananga i atu la piki nei tamaiti. O whaisi malulu, tau fwoi nei vavi o le whanea onga so le leisau paka. Tau tua nā fwoi ma tātou, na iei atu la whono whaatulanga ina i luma o whanea onga. E tau o na mata i tu iei mamata alaile mamalo le tātou watinu. Au o fwoi te vavi. A i loa e te ilo e le sefe lau tāwale le mea ngai paka ai. Tau o na whai se fuafuanga. Au fwoi te nau, mea nai mana ielu vavi o. So lele paka lau tāwale na i tūtua la ia lea. Ma whai lau fis tele tono lau tāwale au te arifafone i te ua e pueia. Ai le leia, lo vavi o. Ia ona mawole lau paka le leima lau paka mana i. Ai le isau tike de mawai. O le tele o paka. Ma tele ia lo whanga foile le tumutumo tatu. E wanga e kola kusi paka. E maka ukia foile o lau kusi paka e whai asi masa sau. O le tu alalo la paka le leila u ta'vali. Au foi ke alua ke ngau ngau ke le momo e whai malau whatau. Ai la ko e paka e le paka foile le. Paka whapito mo i lantu e maua i mai.
Pomo paka I wa fakiva kasi nga me mo lau tike. Tau tua na ma o lau sanga le mulunga la tele. Tua na le tatu atunu ma tale me uma. Ina o tua sfuma tasi minuta tale o le tu lai lua. Le auga oi ele ai se oi asau sing nau vai la vai ai ma oe pea e masani ai ele ai o se pepe e ga oi so se mea ile o fa mea malatoa vai le se lea ele foi le pepelo e mawana mea ia wala fa alusi felo e pepelo le ata mata emo tautala mai ayo o peo se paelo o pepelo laiti le anga sala vine ale aya fai somo aloi le anga sala motukale Vale po sau piki apu, ai tong i ta i vaiaso, lua vaiaso, pe ta i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga luenga a le Sleek Cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la alai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi. O fea te lua oi ai. Ma te o e awe le sue ngā tau fale a mā aroha. Ua umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e la I titi tele. E le au toi wha pēnā mā. Wa pa u I lalo le tausanga I le 5 o oi le nā, ma oi fo I pā. O le tausanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau fale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tausanga ona la fo ato loa lea o mea fai fua hai lau suisuenga. E tai lua tausanga mawhai, se I atoa lau 5 tausanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai I le meli. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafesilta I le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, gnufoa, lau, stage maisi, veri mai loa sa Taj Singh I le olua lua 5 lua tolu. Olua lua 5 lua tolu. Te 5 minuta tale o le tūlai lua.
Tau walunga tu le tau tu baluranga tia le ni fo ia oli. Tatu filo le aso tai lo lofo boleanga le tatu pute sile langi. Tai au fal tatu fa marstino tatu sumpa. Ele foi tai au la tu amtariel tatu le lilo. O tatu so ta inga ma America Samoa le tatu proclame pe ona yai. O me finga tai fa fingo fi. Tau walunga fo lo tau tu bon neva yaso fa tik tiri Samoa le tu pele. Awari ngali ant oe. Pai ngo fo vai yaso. Io ia pe ia no foi atu ia vala umbo mai pe wati tu te ia lo tu lo tafane. Pai ngo fo vai yaso le o foi atu. Ol tatu ti ole fiafi. Ma ol pa impopo cinnamon. Ia fa ta si mon tatu German bar. Wali puti por malu ole fiafi ile aso tona ai. Fa ta si mon le fiafi la sa. E ke vidi mai mo la fa mon. Ya me se tatu le maroon. O cierto ilalo maua. Maua. Manuel top of time to fire for mo se mon Francis Jane. Ka pe mai fa o tatu tatu filo le sa ta safe for me Maria. Fatalo fatui lo fa fa ia tu le aso a mo na misini tata